cɔl den ë tuuc en ë cï ril de den. Ku jal lɛ̈k ke ɣɛn cï kɔc, bɛ̈nyda cï tɔ tiam cï kuɔn nïm ka dït ke cï röt loi ɣɔn jɔt ë rɔt. Cɔl den ë tuuc en ë cï ril de den. Ku jal lɛ̈k ke ɣɛn cï kɔc, bɛ̈nyda cï tɔ tiam cï kuɔn nïm ka dït ke cï röt loi ɣɔn jɔt ë rɔt. Cɔl den ë tuuc en ë cï ril de den. Ku jal lɛ̈k ke ɣɛn cï kɔc, yïn ë cɔl ye Juliet run dhök ku bä kuut yic, acuk lë wɔ wɔ bɛ̈n, ku ke jɔ lueel ye lɔn kuɔn dït, ɛn bɛ̈n guɔ̈p dië ku lɔ̈ŋ wek ba ya jël, ta ɛn thïn wɔ wä. Yïn ë cɔl ye Juliet run dhök ku bä kuut yic, acuk lë wɔ wɔ bɛ̈n, ku ke jɔ lueel ye lɔn kuɔn dït, ɛn bɛ̈n guɔ̈p dië ku lɔ̈ŋ wek ba ya jël, ta ɛn thïn wɔ wä. Yïn ë cɔl ye Juliet run dhök ku bä kuut yic, acuk lë wɔ wɔ bɛ̈n, ku ke jɔ lueel ye lɔn kuɔn dït, ɛn bɛ̈n guɔ̈p dië ku lɔ̈ŋ wek ba ya jël, ta ɛn thïn wɔ wä. Ɣɔn gum ë Yecu në piny nɔm, ee gum ke cï rɛɛc cï looi në guɔ̈p, ee gum ë rɛɛcda. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Ɣɔn gum ë Kërtho në piny nɔm, ee gum ke cï rɛɛc cï looi në guɔ̈p, ee gum ë rɛɛcda. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Yöŋ ye nuɔmdu luɛɛŋ mathiëëk, Bɛ̈ny de wëi cï wɔ waar. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Yöŋ ye nuɔmdu luɛɛŋ mathiëëk, Bɛ̈ny de wëi cï wɔ waar. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Yen kuur cï rɛɛc në kɔc ke guth acï tääu në ŋiɛm de bäny. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Yen kuur cï rɛɛc në kɔc ke guth acï tääu në ŋiɛm de bäny. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Aleluya, amin. Cï ku luɔi në kuur de piɔ̈ɔ̈th. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Aleluya, amin. Cï ku luɔi në kuur de piɔ̈ɔ̈th. Në gɛ̈m cï wɔ nhiaar, cï ku leec në thon nɔn cïn thon ë rɛɛcda. Ba bï a rëër ëtök, cï man ë man ë thiëër në Baibul yic. Le bä gam aya, na bï yen ya nhiaar ë nyin dhiɛl, ku ye koŋ në yen, ku ye riëëu, ku ye gën, ku ye rɔt pën diäär kɔ̈k, ye pën në yen ëtök, ë run bï wek keek. Ke gam në Nhialic nɔm, në ke kɔc ë wëër në nïm, ke jɔt Deŋ ye monydu, ku dɔt yï piɔ̈u, bä rëër ëtök, cï man ë man ë thiëër në Baibul yic. Ku bä gam aya, na bï yen ya nhiaar ë nyin dhiɛl, ku ye koŋ në yen, ku ye riëëu, ku ye gën, ku ye rɔt pën röör kɔ̈k, ye pën në yen ëtök, ë run bï wek keek. Ye mɛɛn, ku ka kɔɔr bäk wecin maŋ, ku jakï cïu ye cïu duɔɔnë, yen ke thaar ë maŋ de cin, yen ke thaar ë pam de cin, ku bä cïu cïn ë kɔɔr. Në ëmɛn, Ɛn Jɔn Deŋ. Ɛn Jɔn Deŋ. Aluɛɛl në Nhialic nɔm. Aluɛɛl në Nhialic nɔm. Ku në ke kɔc ë guëër ke nhïïm. Ku në ke kɔc ë guëër ke nhïïm. Ke yïn Susan Nyibol. Ke yïn Susan Nyibol. Ke yïn ye tiŋdiɛ̈ nhiaar. Ke yïn tiŋdiɛ̈ nhiaar. Ba ya këdiɛ̈. Ba ya këdiɛ̈. Ya yï muk në piath yic. Ya yï muk në piath yic. Ku në rɛɛc yic. Ku në rɛɛc. Ku në cïn wɔ käŋ. Ku cïn wɔ käŋ. Në bëcic. Në bëcic. Ku në pialic. Ku në pialic. Ba ya nhiaar. Ba ya nhiaar. Kuɔɔŋ në yïn. Kuɔɔŋ në yïn. Në riëëu në Bɛ̈nydïtic. Në riëëu në Bɛ̈nydïtic. Agut cï bï thou päär. Bï thou päär. Cï man ë löŋ la jëŋ de Nhialic. Cï man ë löŋ la jëŋ de Nhialic. Kënë aya rɔt kueer. Kënë aya rɔt kueer. Në rin ke Wun. Ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɛn Nyibol, aluɛɛl në Nhialic nhom, ku në ke kɔc ë kueer kedhie. Ke yïn, yïn Jɔn, ke yïn ë monydiɛ̈ nhiaar, ba ya këdiɛ̈, ya ye muk apiɛth në piathë, ku në rɛɛcë, të nɔŋ wɔ käŋ, të cïn wɔ käŋ, në bëcic, ku në pialic, ba yï ya nhiaar, kuɔɔŋ në yïn, në riëëu në Bɛ̈nydïtic, agut cï bï thou päär, cï man ë löŋ la jëŋ de Nhialic. Ku ye kënë aya rɔt kueer në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ke yïn ye tiŋdiɛ̈, në guɔ̈pdiɛ̈ ëbɛ̈n, ku ka tɔ̈ kenë wɔɔk kedhie, ya yï riëëu, në rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Amin. Amen. Ë Jɔn ku Thudhan, në Nhialic nhom, ku në ke kɔc ë guëër kenhïïm, acï kueŋden acï ke bɛ̈ɛ̈i në thiëŋden yic, në ëmɛn, në man ya thiɛɛi, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Dɔ̈ɔ̈r në ëmɛn, ku athɛɛr wän. Nhialic yen ke kɔc miɔɔc në käŋ, yen ke kɔc miɔɔc në käpiɛth. Yen yak Nhialic ŋiɛc yen pïïr duɔ̈n, ka yak looi ke liɛth, ë wek Nhialic tääu. Ëmɛn bï wek na geer ë Bɛ̈nydït nhom, ke ka kɔɔr bäk Nhialic aa ŋiɛc yen pïïr duɔ̈n, ka yak looi, ka yak ke cam. Wɔ bï lɔ̈ŋ në keek, lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, Nhialic ë pïïr athɛɛr, yïn ye cak, yïn cä Adam ku Kawa, ku cä lueel, ku bï raan wun ku man ya waan, ku ye cieŋ ke tiiŋde ku keek kerou, abï aa riŋ tök. Wään athiɛɛidu të nɔŋ yï Jɔn kenë Thudhan, ku cɔk ŋɛk ye ŋɛk duut piɔ̈u në keek në yum de piɔ̈u ku riɛɛr, ee ku bï ye monyë tiiŋde ya nhiaar në piɔ̈nde ëbɛ̈n, ku cï ye koŋ në rɔt, ku ye tiiŋë ye monyde ye nhiaar aya, ku ye gam në riëëu, në rin ke Wun ku Wä. Wëi wɔ Jɔŋdït, bï rëër ke wɔ ŋiɛ̈n de paannhial, ke wɔ ya nyuɔ̈th wël ku wël piɛth ke pïïr athɛɛr. Ɣɔn ë wɔ ye kɔn bɛ̈ny de wëi kɔn ë piny nɔm, ɣɔn ë wɔ ca lɔ̈ŋ cï marun de ciëër Nhialic. Ajäk jäk tɔ̈ wɔ thïn, acïn raan lëu bï wɔ kony dï cïn yïn. Wɔ Bɛ̈nydït riɛɛt, wɔ Bɛ̈nydïtda. Dɔŋ akööl wä piny nɔm ayɔŋ wɔ, bï rɛɛc cï thiäŋ na cuɔl, kë rac ë ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ bï raan ye koŋ në rɔt, bï guɔ jäl ku dɔŋ raan cï piŋ në wël piɛth ke Bɛ̈nydïtda. Cä wɔ cä yök ë wä luui në piny nɔm du thok. cï raan bɛ̈ɛ̈r ajuëc nɔm liääp abï dït, ku ye abï maan në piny nɔm. Cɛɛŋ en wɔɔk du wɔ cä jac, da wɔɔk në wan wek dhuk. Piny nɔm ala jak jak, kony wɔ bɛ̈ny, duku luui në luɔi la jiŋ rɛɛc rɛɛc ka köölkë. Cä wɔ cä yök wɔ luui në piny nɔm du thok go thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acï raan bɛ̈ɛ̈r ajuëc nɔm liääp abï dït, ku ye abï maan në piny nɔm. Lɔ̈ŋduɔn aca piŋ cɔl ye wek acɔl, ka ca ke lueel në bɔ̈ ca yic ë ŋuc. Duɔ̈kë ke cɔm ɛn wenïïm, ee piath ënɔŋ bïn de gam bä raan käŋ kedhie ya döt. Cä wɔ cä yök wɔ luui në piny nɔm du thok go thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acï raan bɛ̈ɛ̈r ajuëc nɔm liääp abï dït, ku ye abï maan në piny nɔm. Ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm, ŋɛ̈t atɔ̈ në piny nɔm. We bï ya ŋɛ̈t cï man cïn aŋɛ̈t në luɛɛl de wël piɛth. Ku riɔ̈ɔ̈kduɔ̈n abï dït nhiaar të la ɛn bɛ̈n në piny nɔm. Cä wɔ cä yök wɔ luui në piny nɔm du thok go thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acï raan bɛ̈ɛ̈r ajuëc nɔm liääp abï dït, ku ye abï maan në piny nɔm. Raan cɔk gamdu rït kärac abï bɛ̈n dhil kedhie, tiɛm akɛ̈ɛ̈c ku nɔm liääp, ku thok ke tɔŋ kual luɛɛk kɔ̈k kaar looi. Ku ka cie keek ye tɛ̈mde na lëu wek, ka kɔ̈k aŋoot wei. Cä wɔ cä yök wɔ luui në piny nɔm du thok go thiëëk Bɛ̈nydït. Thiëëk de thoŋdu acï raan bɛ̈ɛ̈r ajuëc nɔm liääp abï dït, ku ye abï maan në piny nɔm. Yecu bɛ̈ɛ̈c, ku lɛ̈ŋde wïc ye duɛ̈ɛ̈n cä cï röt ke räŋ, man ë biäk ŋäŋ ku cï kë yic thiäŋ në yuɔɔm de raan ë läŋdu acɔmɛr. Duɛ̈ɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔlic Kërtho, duɛ̈ɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Na ca rac ke ye loma, ku wak apiɔ̈u Kërtho ba pïïr wɔ yï Bɛ̈nydït. Kërtho wɔ dhöm jɔŋ rac, kuny wɔ Bɛ̈ny ku buk ku ya pïïr në luäŋdu yic paannhial. Duɛ̈ɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔlic Kërtho, duɛ̈ɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Wɔ ye thɛn wakɔ̈th kɔ bïny, ku wɔ bï tïït dhil në luŋ de Kërtho nɔm miäk. Many de guɔ̈pde abï käke raan nyuɔɔth an yïn ë käkëde. Duɛ̈ɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔlic Kërtho, duɛ̈ɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Ë cä lueel Bɛ̈ny, ku raan ya cɔl acï ye liɛɛn ë piny nɔm. Bïïdu ka ye lueel ke raan ëbɛ̈n, ku pälkë tɛɛr ku jam alöök, ku we ba lööm në kööl ë luŋ de piny. Duɛ̈ɛ̈n ye kɔn ë töŋ piɔlic Kërtho, duɛ̈ɛ̈n cä lui ciɛɛlic, ku ba jäl nyɔm në kööl ë lugäi man wɛl. Kɔn cäk lueel yïn Wäda, cï röt dhiël në wɔ yiic. Awɛɛr ku aluɛɛl wɛ̈k ku thok ke tɔŋ acï röt looi ku wek juëc gɛi ke. Cä wɔ ye kɔc në luɔidu cä gut bɛ̈n de kööl ciëën. Du wɔ cä cï röt ke räŋ në piny nɔm, röt ke räŋ man ë piath në biän bï, ku cïk thiäŋ në yom cä wɔ ye yith looi. Yïn wun de wëi kuɔ wɔ nhiaar gäm kek Bɛ̈nydït, wɔ ye dhuk ciëën cï käŋ cï lueel ɣɔn thɛɛr. Ye ɣɛɛr rɔt bɛ dhuɔ̈n ë ŋɔ̈ɔ̈k ke yic, ku kuc cï waak ë rɔt bɛ dal në tiɔ̈k ë wakai. Du wɔ cä cï röt ke räŋ në piny nɔm, röt ke räŋ man ë piath në biän bï, ku cïk thiäŋ në yom cä wɔ ye yith looi. Awä ka cï piɔ̈n ë mïthku, yïn cï wɔ cä ɣɔn bä ku rɛɛc looi, ke wɔ waŋ ë riɛm cï kuëër piny në Wëndun nhial lɔ. Pïïr piɛth acuk cök Wäär, du riɛth cä nyiɛɛi wɔɔk. Du wɔ cä cï röt ke räŋ në piny nɔm, röt ke räŋ man ë piath në biän bï, ku cïk thiäŋ në yom cä wɔ ye yith looi. Bɛ̈nydït ë cï raan kan juëc rɔn cï luɔi de tuɔ̈m në piny nɔm ke la Jeruthalem. Bï Luɔi de tiɛm nyuɔɔth thon de Bɛ̈nyda yuku tak ke ye wɔ tiɛm ageet doi. Na ye wok wun ni ba, looi man cï ye looi jɔɔk thïn thïn. Yen ke yök ya bï, yen ke wo bɛ̈n. Ai, mïth kɔ̈k aa yök wɛ̈ɛ̈r. Ku ŋɛk aa kuany cök, ade kë piɛth cï nyan kun looi kuany cök. Nyan kënë, nyan piath. Ë ke cɔ̈k de raan thiëk. Kuany wän wun cök, bï bɛ jam. Ku ye kë ye wän wun ye kuany ye. Wët thiëëc, cän acï lëu acï jam, bï lueel, jam, jam, ŋɛk nyan. Wok, Sudan acï jam, wok, acï jam, wok. Kalau, ye de ku kɔŋ acï jam. Acï jɔ ya kuraar cök ku wec abak ke kɔŋ. Man ke ya ale yi. Ni na Sudan, a tuo ke. Ni sa kue sa ka. Wa ti tuo ke ye tuo, tuo ni tuo, tuo ni la bo. Ka ni ke. Acï tuo, acï tuo, tuo le. Atuɔ̈k yen, yen de bï lek alääu, jɔ ya rɔt wël awek kɔn wël, ë shabab, ku jɔl a gam ë bishop, ë cï nyin ë alääu, nyin ë abï jɔl ë. Aya, ë cï wei bä lɔ, alɛɛc abï kɔc cï röt tak. Ku yen ke yen piɔ̈u ku ŋɔ̈th, bï raan ku ye gat bï ya thiëëc ku bï yök köölde. Wën acä jam, an, wëndu, ku wën alɔ pɛɛi 70, pɛɛi cïn thok. Ku ye kɔ̈k ke wok yï math. Raan bɛ̈n nhial acï rɔt cï kɛ̈ɛ̈k ku lueel, acï ke lɔ ku raan. Na ye kööl wään, ke wën Jacob, bï number one in the entire country called Republic of Uganda. Yeah. Yen ë mony Junub Sudan, ku ke mony Tuic, ku ke mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke mony Anyaŋ. Ku jɔ rɔt thëëi, ama ku jɔ lɔ̈ŋ, ku ka cï wël röt kuany. Awär akɔ̈u, ke jɔ lueel ke nyan Jacob ku tɔ̈ ke ril wël. Ama yïn John yïn ba. Ku thun ba jɔ piŋ acï tɔ̈ tɛ̈n tɔ̈ bï America. Ku ka lɔ ba acï lɔ ba cä. Acï ke lueel ëbën, acï thɔn. Ku ŋuɔ̈t bï cï ku ka. Queen of Voice, Alɛŋ de Mabiöör Gäräŋ. Wisdom Record. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn wunda, i rɛɛt cï volcano. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛn wunda, i rɛɛt cï volcano. Acï madhal ɣoriɛn dim, ɣoriɛn dim ni sijini, sijin dit nhiɛɛr. Ku acï raan bï lɔ wën ë thuŋ, ku acuk lɔ thuŋ, cuk nhiël lääu, cuk nhiël lääu, cuk nhiël lääu, yïn mɛnh de panda. Piɔ̈n anɔ̈, piɔ̈n ɣɔn ya cu ke kuɔi röt man ca yök. Ɣɔn can ë nyic man ca piŋ ɣɔn ya cuëc cök. Ɣɔn can gäth aba piɔ̈u la cuëc aku la ŋuɔn piny go liec man në nyin ke nhiër. Ku luel ë wɛ̈ɛ̈r aca ya ba gɔl adak tëde kan de mɛn ka ya gɔl da bï ya wai cï taŋ de guɔ̈p ku wël ke du cïn nhial. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Ënɛn, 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 dan wai we jäŋ, an thöŋ we kɔ̈k kɔ̈k kuma. Aye cieŋ lueel ni tueŋ ku thiëëk ë nhiër cök. Ku ayek kɔ̈k lueel ke modia. Thiëëk tueŋ ku nhiër thiëëk cök. Loku tueŋ yï ku nhiër go ya jut cï kuëi. Bï riɛl cï man adï. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Nhiër anɔŋ zaman de, anɔŋ zaman to hold love. Wan thɛɛr ca thïn man nhiër. Ke nɔm ke piɛndiɛ cë la mat ke dak wër. Ŋö däŋ ca looi ke jɔl nhiër diɛ rac lɛ. Ka ŋoot wen ke cɔl nhiër ka cie mony. Ë ben thuny nyiny. Bä bak ca bor mac ke nyop ke ric ben cɔl lakin. Nhiër acä rot moc në nyin, në cï let ayɔm cï lony në nyin. Piɛŋda ba luel nhiaar, bɛ̈da ba luel ba ɣɔr, ke yen nhiaar ke ye thek, ke yen nhiaar ke ye riëu, ke yen nhiaar ke ye thek, nhiaar wun de mïth cän ë piɔ̈u ëbɛ̈n. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Të wan jɔɔr thai, të wan jɔɔr bɔm, ke nhiër cä ke jɔŋdït të nyuɔi guɔ̈p, ku ɣɛn tɔ̈u nhial yï nɔm, ke wädai ku ma ku wuɔ̈r, ke dhiëëk ke dai, ke cïn ayär, nhiër ke cïn ayär. Love you, baby. Ka cïn ayär, so nhiër ka cïn ayär atɔl, ka cïn ayär, nhiër ka cïn ayär atɔl. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Ɣɛn acï bï jam arëët. Cï lueel ca bï jam arëët. Raan cɔl Nyibol Aguer. Thiak ke köölë. Atɔ̈u kënë paanden. Kënë wun ë Guëŋda Kemda Yual. Tɔ̈u ke man, Nyankïïr, Darɔŋ de Biöör wei. Ke ye ke guiir ëbën, ee kë ruɛi ruɛi. Panë, ee nyan de ɣöör, ɣɔn ë Pathɛn. Ke an, ka ke guiir, Nyibol, abɔ̈ kuɛɛt cï kiic ëbën. Thok jama ë graduate. So, athok last year. Ee nyan ëbën acï piööc. Paanda Guëŋda Tem, raan kën piööc thïn agut cï diäär ke ëbën acï piööc. Ɛn thiɛɛkï yen raan cɔl Deŋ Ajak. Deŋ Ajak cieŋ kënë wook. Cieŋ dït arëët. So, yen wään thiɛɛk en Nyibol, ku tëër kënë raan dɛ̈t wään, ke ka gamku, ke cïn wën cï cak bɛ̈i. Ka gamku Deŋ. Gam cï wo ye gam wo piɔ̈ɔ̈th, ana mataki den ke gam cï ke röt gam wo la guɛ̈t. Cïn adiɛɛr, cïn adiɛɛr kaam në Nyibol kenë Deŋ. Abï paanden cieŋ lou, ku abï paanden cieŋ apiɛth. Nyibol anɔŋ wɛlɛn ke. Anɔŋ raan cɔl Ayuɛn Atemda Yual, yen ke dïïr paanda Tem. Ku lɔ guël. Ye ya walel ka ye, ya wïn de dun me, ya wïn dïn de dek. Ape dït awut adaai de biaar agut adola. De deŋ daai de biaar agut adola, ma yen da thial. Athuɛŋdiɛn wan cie ŋak thun yïn ee wunda lɛ̈k ama. Wunda bul ku bul, bul ba bul ma wun, ca thɔl bul thɔl a guëŋ. Ayɔm adaai de biaar na guëŋ. Ayo di da wa wa, ayo wil ariri, wil amembe, mafe, mafe. Cɔl wën adɔk dɔk ayï, ku cɔl wën anyɔm nyɔm thɔn ye. Ku cï ke, ku thun, ku ma juɔ̈ɔ̈t ye, ku gädi, ku cï raandiɛn man, kuanda ye, ku gäd akɔnda thäc piny ye. Ku thɔn nyin, ku cuëët, ku dït ye cɛ. Pal ke ye, ma gär ke ka wën ye, ŋɔɔk ke kɔc ye. Ku thɔn nyin, ë wɛ̈ɛ̈t ka ŋic cɛ. Jɔt ye ma ku ye. Ku Deŋ aluɛɛl ke ka kuöc thɔl yɔm de nɔm piny. Wa cɔɔr ë duɔ̈k ku dun ë jɔɔk thɔn kɔŋ bɛ̈n. Ku lɔ nyɔŋ. Dïït ë kuir adɛ̈ ma thiëër wun ë jur ëma pei dï nyuäth ë nɔm pɔn. Ë kuaŋ ë nɔm thɔn yɔm yiic dï ye. Du dï ma gär ka ye kuanda kë yɔɔc kɔc gup tïŋ. Wa kuaŋ thɔn ë nɔm ayï ë dɛ̈ ra wuɔi thiirë. Ma kuëë ka bï ruëëc ë ke thon. Aye mama woi wa, ma kuëë ka jɔn aruëëc ë ke thon, ku ɣɛn ajɔn aruëëc ë wo baai thɔndï. Ku juku ke wo paanda liu, ku le jur ma kuëë rɛɛr abï rɛɛr. Jɔku paanda baai ku cï jur ma kuëë rɛɛr abï rɛɛr arëu. Ë ciɛɛŋ ë woi, raan de thuëëth, ku raan de tiɛɛn, ku raan de nyin, yïn pɛ̈i deŋ ë wei ye ku bɔ̈ thiëëc. Yïn ca kony. Yïn ca kony. Haiya, ma bɛ̈ɛ̈r acäŋ goodi ye. Ma rɔɔr ai. Iya. Mïth ka ŋic da la ke ma bɛ̈ɛ̈r kɛ̈. Cï cieŋ pɛ̈i jök anyar cɔl anhial. Akam rɔn de wënde ka jɔ dhor yic në töŋ yic. Amiɛt de bɛ̈ɛ̈r dït ama bɛ̈ɛ̈r marot dial gɔi gɔi le yom. Ee yen. Amiɛt tuŋ ama bɛ̈ɛ̈r ke thɔi wa marot dial jɔ tuŋ jai le bindi. Le bindi jɔc akam da marot dït nɔm piny la bï rou wa le yom. Ku bɛ̈ɛ̈r ke bindi rɛ da wa kai tɔŋ marot dial bï tuŋ yɔŋ në mac. Abën jɔ thɛɛi wä, amaröt ku jɔ tuŋ dhiam në bën dha bën ë madoon ë mayen. Alɔc kuöth, alɔc wä min ŋat, ku jɔ tɔɔr kɔc thoŋ abï yäär awä miɔl ë tol. Abë ke thok dït anë dhɔr ama bën dït cien yɔl wau la rɔɔk ke bï tuŋ amarɔm thiaŋ atɛn wään ë jɔt ë cuan. Agam nuŋ de ma bë, ke ca yen baai dhiɔp, ku le maröt dï kï yïn nyande Gäräŋ. Liɛɛt ke la dït ë ma bë ke thɛɛi wä, ke wun ë ma bë dï bɛ duut ë. Abiɔl tuŋ de ma bë ke yï ye thiën da lɛ maarɛ. Dït ë nyan ë luɔn ë dääm maröt dït acï raan maara. Ago tuŋ ë ma bë ni awɔ nyin. Ma kɔn dït wɔ but dut wɔ ka kun nyaaŋ de deŋ. Ke ku juac akäm dɛ. Athial agun ma duɔɔn ë. An kɔn de deŋ athɔc akuɛŋ ma wëi dït tuŋ ke yï riɛl. Ma kɔn dït ë wën. dït bɛ̈i rɛɛc. Ayök dhööt tök ku tueny yök, yï cɔi adɛm wor riäŋ dït ë baai agäi. Dhööt yen ëmën agäi de tuŋ de kɔt dɔn de diŋ, kënë në jör amarɔl wɛn ke tony na be jur. Ku dɛn na kuën adäŋ acuëëk ë marɔl diäk acïn ë ɣɔ̈k ke pïïr ya. Ku dhuäŋ amarɔl nyuɔth waai rë pɔ̈r akɔn, ë ma be ka kuc raan dɔk ë nöm dhölic. Ku piën ŋa wai, të cï jör amarɔl dï rɔm ë diŋ diŋ. Amuk ë piɔ̈u ë ma be, ë nɔm jɔŋ nuɔɔnde, ma jɔm dït cï baai döŋ. Yï ye yï wiɛt të më kuac kony ë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë kë cɔk këtë, ë piɔ̈n mïr. Ë piɔ̈n mïr käŋ ke rou. Ee kë mïth, kek rac cïk röt dhuɔ̈k röt ë paalë, ku bïk kɔc tuɔɔm nïïm, ke ke piɔ̈n mïr. Kueer lɔ ë wëër lɔŋ tueŋ kɔc ke tiaam, kënë acän we leec ril ke Bɛ̈nydït. Kë rërëu, kɔc bï wɛ̈ɛ̈t yen ë piŋ, ee ke ke nyïïr thiaakë, ke ka bï wɛ̈ɛ̈t yen ë piŋ apiɛth. Ëmɛ kɛ̈ɛ̈c tënë aya kï tuaarë, ë nyande wën kääi. Wek ke nyïïr tɔ̈u tënë yïn, nyan tɔ̈u tënë ëbën, ka raan rɛɛc ëkën. Nyibol de wään määth, aca leec, aca kɔn cök cöu, aca dhiam ɣöt kɔ̈u cöu, ku ka ë märken ca thai. Yïn nyan tɔ̈u jɔ moc ca thai, ë ye thai. Ku ka cie këde nyïïrkuɔ, ee nya ëbën, we nyïïr ke kuac. Bɛ̈n röt ca thai röök kɔŋ ŋɔɔr ke nïnkë. A wɛ̈ɛ̈r ka, këdiën ba lueel akï. Ën acï nyak piɛth looi, ku looi meth këpiɛth, ke yïn raan tɔ̈u Amerika, yïn bɛ̈n ku cɔɔc cɔ looi nyai tui ku këmë jöt, we yï deŋ ë wëët, we kɔc në Amerika piŋ ai. Deŋ na jak ai we wëët, ye raan bɛ̈n ye bɛ̈n ku lueel ya thiak ë nyan ë wäär. Ayï raan piŋ an Amerika, luɔi yɔ piny ku na bɔ̈ miäk, ke yï lɔ cök ke deŋ yiic. Na winy kueer ë deŋ thok, ke yï bï kuɔ̈c piny. Käŋ akï, käŋ aa deŋ aa piny deŋ ke thöl. Paan cï Nyibol lɔ thïn, acieŋ. Wo ke kɔc ŋuɛ̈n kek acï raan. Jur cɔk kuac, atɔ̈u cï biöödït. Wo ka kor piny yiic, ku wo rin ë tör, wo cie riit, kuac acie riit, ku wo cie riit. Yï kuac, muk tëduön, yï wär nyin ajuɔ̈ŋ ëbën, ku tëduk acie riit. Yen ë tɛ̈n ë kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈k awär wo, ku wo cie riit. Mɛnh bï Nyibol adhiëëth nhial abï piŋ, mɛnh ë wo kɔc rin ë tör. Kɔc awën kuɛn deŋ da piny dïït ke tënë, ke ka kɔc kun wek kɔc, acuk ke yiëk wek, abï Nyibol ke dhiëëth. Yen aca piɔ̈u miɛt yïn raan, ke yïn piɔ̈u miɛt piny ala Nhialic, ale piɔ̈u miɛt nhial. Mɛn wo cï piɔ̈u miɛt piny a Nhialic, aca lɔŋ aya dɛ̈t aa lueel a Nhialic miɛt piɔ̈u ku looi kë rinic. Ka rinic ë ke rou. Mɛn ke mo yen ye köönë, nïn ka thök, nïn ke kɔc ke Amerika, abï Nhialic piŋ, Nyibol acï bï döŋ ë yecin. Raan ë cɔl Aguënda Atem, ku ye ŋa but, abul Aguënda Atem, ana luɔi raan wëër rac tën mɛn arëk ajɔt tɔ. Ku lueel, dï luɔi weya, dï luɔi weya. A lueel, ë Nyibol ëmɛn ɛn, adhuk, aha, arëk alɛ̈k raan. Arëk alɛ̈k raan. Luny ë looi Deŋ, luny ë looi Ajak, luny ë looi Kuac, ayï Kuac, yïn tɔ̈u rin ke Bɛ̈nydït tï. Yen wun cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r acie dhuk ciëën. Kɔŋɔ̈ɔ̈r raan cï tïŋ, ku cï piŋ, ku ŋic. Aya yöök Deŋ, Deŋ athiek, Deŋ atɛ̈ wo raan gäk. Tɛ̈ wo raan gäk Mawäny cie ɣɛn ni, tɛ̈ wo raan gäk. Ku aŋiɛc Mawäny cie kuɛny bei an, yök acï raal aya. Röt bï nyandiɛ̈ aye keny. An, yök acï raal aya. Ku kɔc ke jɔ tëër yan, ke yï Magɔt aa woi ke kɔc wään de nyïïr. Rin aka cï Magɔt, ku yan cï Magɔt jɔ nony thok ëkööl. Ke wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acïn raan dɛ̈ awänyden be looi, ku yeku paanda aguë, acïn raan be tɔ̈u ke tɔ̈ piɔ̈u. Wo cï cam, wo Nyibol gam, wo cï monyda gam, monyda nyanda, wo cï Deŋ gam, wo cï Kuac gam, wo cï Ajuɔŋ gam, wo cï Paliau gam. Ayï raan, na kënë gɔ̈u rin ke yïn Paliau, yïn ca gam. Ana ye raan jɔ kɔc junior ke bɔ̈, yan ë gam kɔc kedhie. Tïŋ ke ye Padɔ̈ɔ̈r lueel, Padɔ̈ɔ̈r da ka riny tuŋ thok, acï kɔc, ku kek ade nyan. Ye tuŋ ade yï Pareŋ, tuŋ ade yï Kebada, ku pa wïï woi jäŋdït awai. Ee Padɔ̈ɔ̈r, jäŋdït awai. Abuk we thiëëc adɛ̈r, ku we yïk jäŋ awai. Madɛn, raan cɔl Ajiëth Deŋ de Giɛɛt, wäthii ka ba jɔ liɛɛu ŋu? Aka ba jɔ liɛɛu, yak ke dï guɔ bɛ̈n de thiɔ̈u. Ke yï ba pär wɛ̈ɛ̈r ë dï. Rinke ɛn cɔl Ariik, Ariik Mayɔm Anyuɔɔn, Manyun Deŋ. Mony Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. Nyan thiin cɔl Nyibol, nyan nyankäi, nyan nyan kir arɔŋ bï wei Deŋ. Nyin bän jam thïn tënë, ee nyin kɔc dït ke cɔl jam, ke cɔl bɔ̈ tën. Deŋ Arɔŋ bï wei arɛ̈ɛ̈r piny tën, ye nɛ̈r ye nyan. Nyankäi Adam Athiäŋ arɛ̈ɛ̈r piny tën, ke mel en ye nyan. Nyankäi Nyankir Col bï wei arɛ̈ɛ̈r piny tën, ke mel en ye nyan. Nyankäi Adun Ariŋ bï wei arɛ̈ɛ̈r piny, ke mel en ye nyan. Ai kɔc dït ke lueel a delegate, cam ba bɛ̈n jam nyin delic. Ku jɔ ya märkï bï na tɔ̈ piny tën ku diäärkuɔ. Jamdiɛ̈ acï bï dït. Kënë ë gɛm raan. Gɛm raan aye ŋɛk thiɛɛcde ye gam. Aca wel yom, cam ba gɛm nyan nyankäi. Ɛn lui wäl ë Rɔŋ bï wei lui a delegate ke pïïr, la nyan nyankäi gam paan cɔl Dhiamdhiam. Nyan Adin Deŋ bï wei. Arɛ̈ɛ̈r paande mɛn, ku acï mïthke acï ke dhiëëth, ku ke wɛ̈ɛ̈r wala lueel ke wäl ë Rɔŋ ken toc a. Na cï Nhialic bɛ yiën ɛn ye kööl ba nyan nyankäi ba bɛ̈n gam nyan nyankï. Ke tɛ̈ ya mïth cï nhiaar rim kuɔ määt, wun ë nyankï, because nyankï raan nhiaar wor rot arëët. So na gam nyande ye kööl, ke ka bï lɔ ka thiɛɛi. Ku athiɛɛi bï lɛ, athiɛɛi Ariŋ Pakak, Ariŋ Makë. Aya lueel yïn Bol nyankäi. Mïth cï panɛ̈ɛ̈dun, mïth cï mïth ka Ariŋ Makë, aba kek adhiëëth. Ku kën aba kän Nhialic cän ba piŋ thok, kë cɔl ba kaai, kë piɛth acie këdɛ̈ŋ kë piath. Yen ke kaai dït kën. Aka ba kaai kë piɛth, bï mɛnh nyankäi bï lɔ kaai, bï lɔ kaai ë dut atiëu. Bï lɔ dhiëëth kɔc. Ku aya lueel kën yïn Nhialic aba piŋ, ba piŋ ɛn. Awek, wek cak leec, acïn bäŋ ye thïn. Nyan nyankäi ŋiɛc piɔ̈u piɛth, acïn nyan ye bɛ kɛ̈ny ye run, të yen nyan cï piɔ̈u rin. Të ri wään cie ri cie rɔt gëm, ku tïn monyde abï thiëëc, acï ye bï jam arëët, aŋic të bï lɔ cieŋ rot. Wek cak leec rin wun wä jɔŋ bï lɔ jëk. Kënë aya lueel aya. Na cäk kï ready, ke ɛn abï lɔ tueŋ. Wek panɛn, acä jur bei, thök ë jekic ka luel, na cïn dït tɔ̈u, ke panɛn atɔ̈u. Okay. Deputy Chairman Pakëër atɔ̈u tënë, atɔ̈u kënë wɔɔk, ku ka dɛ̈ŋ të bë lɔ thïn. Ë cɔi kɔ̈ɔ̈t kɔn Bol dït. Yen yïn bɛ̈ny, yïn cï wo bɛ̈n dun cïn bɛ̈n tënë, acuku recognize. Yïn cuku welcome ë function kënë yic. Yen yïn lääu, yan ba kënë ba la tïŋ. Panan. Deŋ, na nhiaar ba jɔ kiit, ku ja yï ben kuɔny. Ba lu paan wïïr Maŋäc, ja wun wä gɔ̈ɔ̈r yïn bänykuɔ. Maŋäc, yo, wun wä gɔ̈ɔ̈r yïn bänykuɔ, wä gɔ̈ɔ̈rkuɔ. Gura yɔr ku dun aŋa. Maria, yï biŋa. Maŋäc, yo, wun wä gɔ̈ɔ̈r yïn bänykuɔ, wä gɔ̈ɔ̈rkuɔ. Agura yɔr ku dun aŋa. Bänykuɔ, looi Maria, yï biŋ. Majɔr yɔr, wun wä gɔ̈ɔ̈r yïn bänykuɔ, wä gɔ̈ɔ̈rkuɔ. Agura yɔr ku dun aŋa. Alo, Maria, ye ben a ya ŋa ro thii. Maŋäc, wɔ ŋa kuɛ. Cal ke nyïïr ya ye, wa cïn mac. Akuɔl a jak a ŋa lɔ. Maria la ba ŋa la ya ŋa ba kiri. Ane bim cɔŋ ye wɛɛk Maria. Wunda cïn bia wën mɛn ɣɛ. Nhiaar raan ben ane luɔc atuɔr. Ye raan ya man ye ya luɔi ŋö. Adi ma do luaŋ dik, ya na ku pa wïïr, raan Maŋäc di cɔl abï, adi bäny kuethi, an gɔ̈ɔ̈i wut ban ë dak atuɔr. Ai ku pa wïïr, raan Maŋäc di, yo gɔ̈ɔ̈i lo agäi wugï. Yo gɔ̈ɔ̈i lo agäi wugï. Yo gɔ̈ɔ̈i lo agäi wugï, ba wïïr diɛŋ ë dute. Ba wïïr diɛŋ ë dute ka duc bɛ̈n. Oh, ai Makuɛɛr ye wɔ yo. Ye kuiir ye nyuan. Ayo ke Makuɛɛr ye wɔ yo. Ye kuiir ye nyuan. Shukran, shukran, Mujak. Dut Agäk, cï man wën cï bï cï bɛ lueel luaak. Na kën Dut cɔɔl ë wärɛɛcke, ke ka cï lëu ba ŋic thok, ë Dut ëbën. Ye raan thiɛɛk, mɛnhde nyanduɔ̈n, Ajaŋ Dut Atiëu, Ajaŋ Dun Ajak, Ajaŋ ŋan Marɔl. Yen ka Deŋ Deŋ, yen ka thiɛɛk Deŋ nyan Aguën Atem. Ku duɔ̈t kɔ̈k paan Ajaŋ Deŋ atɔ̈. Ye lueel aya, bï ŋa ŋic. Yen Ajaŋ ŋan Marɔl. Ajaŋ ŋan Marɔl ë wën nyan paan Ayuäär, wën nyan paan Diŋ, Payathi. Ana cï Deŋ ka juëc ye ke looi wën, ke dï cäk, Col Dam Ajöŋdït, ke dï cäk tïŋ tënë. Col Dam Ajöŋdït, yen ka le wun, man Ajak cök. Yen ke të bï Ajak kënë yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen Ajaŋ Dut Atiëu, acï thiëëk të thöny arëët, mɛnh ka dhiëth të thöny. Adhiëth mɛnh paan Alëu, nyan paan Alëu ka dhiëth en. Cɔl paan ë Jukuc. Wën an kuanda cɔɔl ku luɛɛl ka cä jör bei, nɛ̈ɛ̈r atɔ̈ rin ku ke panan. Abäk piŋ alë ke makɛɛkë. Bï kakë abï keek lueel. Ëmanë, ya cï dhaman bï nɔ̈k, wek kɔckuɔ, ke ka naŋ këdïït ë këët mom. Kë këët ë nɔm ë ŋa bï bɛ̈n tënë? Abäk jɔ tïŋ ye kë yïndï këdïït ë këët ë nɔm ë. Ajak ku Makëër, Ajak, ku Dun Ajak. Ajak ku Makëër. Yen ka bï bɛ̈n tënë manë, yen ka bï tiŋ ë wën Ajak bï receive. Yen yïn Akun Makëër, ë purtha du kënë. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ril ke Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈ɔ̈th Kɔŋɔ̈ɔ̈r Anyaŋ, we cak muɔ̈ɔ̈th ril ke Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈ɔ̈th we Padɔ̈ɔ̈l ril ke Bɛ̈nydït. We cak muɔ̈ɔ̈th we wun Nyarweŋ ril ke Bɛ̈nydït. An cɔl Ajaŋ Deŋ Ajak. Ajaŋ Deŋ Ajak, Deŋ Ajak, ku Dun Ajak. Adeŋ Ajak, yen adït, ku lɔ Dun Ajak, wul ë Ajaŋ. Ku lɔ Bɛ̈ny Ajak, ku Dun këlë, Dun de wul, Dun Mageer. Aluɛɛl yo, we cak muɔ̈ɔ̈th arëët, we yï Nyankiir Arɔŋ de Biöör wei, ë wä cɔl Makuac. We cak muɔ̈ɔ̈th, we mïth ka Tem na Yual wedhie, wa Dhetem. We cak muɔ̈ɔ̈th, we paan Aguër. We cak muɔ̈ɔ̈th ril ke Bɛ̈nydït. We aa Nhialic muɔ̈ɔ̈th. Aa Nhialic muɔ̈ɔ̈th, ade kë ye lueel ënë. Ade kë ye lueel aa, ya määth, wo määth wa Aguër Atem na Yual. Ku määth an wään ka tɔ̈u dɛ̈l kɔ̈u. Ëmɛn ë cï jɔl lɔ yom yic. Acie kë ca luɔ̈i, ke kë cï luɔ̈i aa. Awäär ke kuɛɛth Nhialic, aya Nhialic leec, kuɛɛth arɛm lɛɛr yom yic. Ku kënë dɛ̈l kɔ̈u ke guɔ piɔ̈u wei. Akënë cï bɛ piɔ̈u wei kë daal ë lil kë. Ëmɛn ë lɔ yom yic, ka cï bɛ jäl lɔ. Ril ke Bɛ̈nydït. Nyan thiin cɔl Nyibol, na Aguër Atem. Yen ke nyan le wulec, aye wulec arëët. Amanɛɛn ka bï meth dhiëëth mɛn cï piɔ̈u weel, amiäk ke be lueel ëlë. Të cï moc ë thiic thok ke yïn thiaak, ke be lueel ë, ye yïn buk lɔ maar wo wä, wo bï ram wo wä. Yïn bï ya monyda wo wä. Ë kënë, Nhialic atɔ̈ abï mɛnhda bɛ caar nhiaak, goku monyde bɛ rɔm ë yen. Kënë acal ë leec nyan thiin, aluɛɛlë, ade kë lueel wäär ëlë. Mɛnhdɛn ë jɔn thiëëk wëu Wërëk, Wërëk ka bï döŋ ë Maŋöŋ yic. We mïth ka Atem na Yual, we wut Anyaŋ, ruääi cï bï döŋ ë Maŋöŋ yic. Ë Wërëk ka bï döŋ ë Maŋöŋ yic. Na lɔ mɛnh ë Dun Ajak, lɔ mɛnh ë Ajaŋ de Dut, ku le Maŋaany yöök nhiaak abï ŋoot ke thiëëk, ka bï meth cä. Yïn Aguër Atem, yïn Aguër Atem ruääi, ruääi në yom yic, ruääi në yom yic, ë ke piath acie jäl. Anyanduɔ̈l, acä we leec, cï Nhialic kuaath, acï Nhialic kuaath thïn ya. We cak leec, bal we wut Anyaŋ, we cï be tɔ̈u ke we kɔc ke, we cï be tɔ̈u ke we kɔc ke Wërëk, we bï ya kɔc ke ruääi. Ruääi cï we kën nyuɔ̈th wään ë Maŋöŋ. Yen ke dït akër ku thiaak. Ayak ŋic ke nyandun kën thiaak, ka lim kuɔ bac, acak yiël wok abac. Ku ruääi, yen abï dɛ ka dït tueŋ ë kööndɛ, cï ma wën cï wëi lueel, wä nyan ka abï kɔc dhiëëth, abï kɔc dhiëëth kɔc juëc. Ade nyan ë cuk kɔŋ lööm, woi col. Ade nyan ë cuk kɔŋ lööm ɣɔn, nyan ë cï ku kuak kɔŋ lööm, amïth ka thiëër ku röt bɛ̈n dhiëëth. Amïth ka thiëër ku röt atɔ̈ ku cie man. Ke ka yï ŋa, ke ka yï ŋa, ke ya ke piŋ, ke yï Deŋ de Rɛɛm, ke yï raan ë cɔl Luɛɛr ë Buɔl, ke yï paan de Luaar de Deŋ. Ke ka keek, ade kɔc ka thiëër wëu, yï raan duɔl cɔl Malɛŋ de Dut, Malɛŋ de Nyigöŋ de Deŋ. Atɔ̈ paandun ëtɛ̈ɛ̈n. Ee ye wën thiin de Deŋ da piny Deŋ awël. Ee wën da cï rin. Wën da cï rin ë kueer cï gɔ̈ɔ̈r ë gäk kë raan jaŋ de Dut. Amɛn wo kuan nɛ̈r aya. Wo kuan nɛ̈r cieŋ, wo kuan nɛ̈r cieŋ ruäi. Amɛn yak wo piɔ̈ɔ̈th muk, wo cieŋ ruäi arëët. Ë na cï raan wo luɔi kë piɛth, ke ka luɔiku kë piɛth. Ë na cak raan wo ŋuɛt ë jäl abï ya, ke ka cuk ku leec. Ë raan cï wo ŋuɛt ë jäl abï ya, wo cieŋ ë thuɔɔu, ril ke Bɛ̈nydït. Ë na cï raan ë luɔi, cï raan ë yiën nyande, ke yen ke raan cï a leec ë kën, nyan thiin cɔl Nyibol, yï Nyibol, Aye lueel ëtök, ku reu, ku diäk, ku ŋuan, ku thiëër. Amadɛn yïn cï gɔl ye töŋ duɔ̈ɔ̈r ke kënë yï thiëëk kö. Ee kënë yï thiëëk ke töŋ duɔ̈ɔ̈r ca looi. Raan ë bɛ̈n, na moc ke bɛ̈n, moc ke bɛ̈n ë ɣäk ɣäk, ku lueel, yï ba jɔt, yï ba jɔt ë. Na kën ye gam, ku lueel, ë wulɔt lɔ wä, ke ye ke töŋ cï, yï cï gɔl ë yï thiëëk, rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔc cï tɛ̈ɛ̈l rin ke wun ku waa ku jɔŋdït acï. Ŋaat ë kɔc nyin, ma ŋaat diɛɛn, diɛk wën wa. Wa jɔŋ ë wun ë wa pɛn nyin nin, ku ya gï Maria thöl kɔ̈u diɛr. Mɔr aya jiëë ŋaat ë kɔc nyin, ma ŋaat diɛɛn kɔ̈u wën. Ë wun alɔn ma jɔŋ ë dïk ma wun awa ë run. Ye pan alëu, pan alëu yen ë këda ma jɔŋ ë dïk. Nhialic anhiaar wok pïïrda ŋic Nhialic ë acït wä. Majaŋ mïth ka cun col cuk da waŋ ka waŋ ka ra bïŋ bul. Wën röt diɔ̈k ku ba guɛŋ da ye. Ee run ye pan alëu. Pan alëu ayen ë këda ma jɔŋ dïŋ. Nhialic anhiaar wok pïïrda ŋic Nhialic ë acït wä luui. Ë cï raan lueel, ë nɔm anyaar ku ke thar miöth, yɔu röt tuŋ ënɔŋ ë kë cam. Ë run ye pan alëu, pan alëu yen ë këda ma jɔŋ dïŋ. Nhialic anhiaar wok pïïrda ŋic Nhialic ë. Yen adun cɔl wok ku dun mai wok. Adun cɔl wok ku dun bänyda. Malual atɔ̈r ayom ë wun ɛn ë Deŋ Abɔi, wun ɛn ë Makuthi. Wo cie röt ë piɛth cï cïn amac, wun acï raan de rëëk. Ye cï ye kuɔl ama ye, aye ye ma kuɔl ama ye tɔ̈r, aye rin ma mer, aye ba yom Malual ë. Jɔ jam muɔth, jɔ ca bul ë Malual ŋö ë. Ye tɔ̈ cur ke mɔr kuɛth ku ma jɔŋ, aye cï bï dac, ma mer abï wun ma yori, ma mer abï wun ma yori, ma mer abï wun ma yori. Malual pal ga lɔŋ dhuëëŋ ba kɔŋ thuet. Jɔl dhuëëŋ alɔc rim ŋic ke akë thïn piɛth dhiëth anë ŋuɔk ŋɔ̈ɔ̈r kuɛr yɔm diäk. Dhuëëŋ dhiël cïn atëm ku kua, aku dhuëëŋ wun akɔc ma nyɔm yek mat ayek dhuëëŋ dï la wai. Maŋaar jɔl ɛn riɛŋ tuŋ ja wun de kuëë ya mɛnh kuan ma dhuëëŋ ë. Wok alëër aya cïn piɔ̈u dhuëëŋ kuëë ma yɔm dït. Ale akac wɛl yam dhuɔɔr piɛth nyam deŋ ɣoth dhiɛth ayom kɔ̈k awun tuŋ yɔm dï nɔm. Tuŋ piɔ̈u gak ku dan many daw ë madul dia jɔ tol gɔɔk ɣer maŋ maŋ. Rɔm looi ke thɔn atëm gɛrɛn jɔ tɔɔr aliap aruɔu yic waŋ kaar. Tol ë mɔ̈ dït ŋɔŋ daw ë amɔn ë nïn akuc ca diɛɛr. Nyar ma tuŋ dhath wun a jɔny ŋaar ke bol many de mɔr ca nuan ɛn tueny dhuɔɔr ke. Ka yar ma gɔŋ mɔr a tuŋ liëm thok ku ler ku tueny ke. Wöŋ alooi ba ya cïn piɔ̈u dhuëëŋ kuëë ma yɔm dït. Ale akac wɛl yam dhuɔɔr piɛth nyam de ŋoth dhiɛth ayom kɔ̈k ka wum tuŋ yɔm dït nɔm. Wöŋ piɔ̈u gak ku dan many daw ma dït ya jɔ tol gɔɔk ɣer maŋ maŋ. Rɔm looi ke thɔn atëm wɛlɛn. Jɔ tɔɔr aluɔp aruɔu yic waŋ kaar. Wut acï rɔt looi ke cä Amerika ye, wut acï rɔt looi ke cä Amerika, wun dɛn ë jɔl. Wut acï rɔt thiɔl ke cä Amerika ye, wut acï rɔt looi ke cä Amerika, wun dɛn ë jɔl abë wuɔtan. Mariar abë bɛ̈n nɔm rɛm aŋɔ dït ku rɛm ë dhual ai Mariar. Ënɔn kënë abä kɔc ë kany kany ɛn cï rɔt piai dhiëth. Bï la tör cï bɔm guɔ mɛt piny, ca wur wä nɔm dhiɛn ë yath. Ba dɔc kër ba lor köör la wä. Alɔc wa dï nhial jɔ many tör jiëëme. Dam tɔŋ ë kuɔl gut piny ë, gut wai wëŋ atëm akuër jök. Anyë gɔk wä yɔɔk ku bï lɔ thou an thar miɔɔr wanydiä. Wula nïnda wä cie jɔl jï nyiny. Aku Tuɔi mony dɛ̈t ë jam ë guɔ̈p meen woi, apiɛŋku dɛ̈t athök cia bï ba lëu tiaam ëŋö. Awo tɔ̈u tueŋ ë cï Pakɔ̈i wut, wo cï Padiäär aa yɔ̈ɔ̈c. Na lɔ ye kueen ë buŋ galam, wo ye tɔ̈u tueŋ ë cï Pakɔ̈i wut, wo cï Padiäär aa yɔ̈ɔ̈c. Asalaam alaikum, diäär cak jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wek kɔckuɔ. Kë bän ë gɔl ë green kï. An ë cɔl Atem Wɛl Atem. Atem Wɛl Thiɔ̈u. An ë muɔny paan Alëu Abëk. Baai lɔŋ paan Jurkuc. Ke ka rin kï ka käkë. Raan thiëëk wënde ye köölë. Aye cɔl Akuɔn ë Dhiën ë Dut. Wɛ̈ɛ̈t wën Atem në Manyaŋ. Ku Dhiën ë Dut, ee Dhiën ë Manyaŋ. Ee Dhiën ë Dut ë Manyaŋ. Paan ë Dhiën ë Dut, wal en Dhiën ë Dut. Yen ë ŋa jɔ raan töŋ cï dhiëth, acï kɔc dhiëth. Ke kɔc ka cï riɛŋ de baai ke lɛɛr kedhie. Wo cï piɔ̈ɔ̈th dhiau acän flag bearer ë Junub Sudan akääc. Ku ka nyuɔ̈th ë cä ke deŋ raan töŋ tɔ̈u. Acï lëu bï ke dhiëëu. Man tɔ̈u mɛnh Akuɔl Kai, ke looi kë piɛth cï baai guɛ̈ɛ̈r ye köölë. Apiɛth en arëët. Apiɛth en arëët, acän mɛnh nya, ë lɔ ya wä panɛ̈ɛ̈nden. Kɔc ke Dhiën ë Dut Manyaŋ, rɛ̈ɛ̈r baai ëtënë, ë Deŋ na Kuɔl Kai ŋa cɔk keek kɔc. Ee kë thiin ë paanden looi, ku looi kë thiin ë panɛ̈ɛ̈nden, raan alë bï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt, wala bï ku yïn lec yïn Deŋ. Ya kën kɔŋ lɔ ka ke thiëëk keec, yïn Jacob Aguer, raan aruäi röt ëbën, man aluel ye mɛnh nyan Papiɔu. Watem në Manyaŋ ku kua, ë wën athiëŋ në many de Kudiɔ̈ɔ̈k. Kën ku ya Papiɔu, ë nyanduɔ̈n thiak ë köölë, ë nyan Nyaŋ Kiir Arɔŋ Biɔu wei. Ku tiŋ dïït acol Deŋ Kuer Guuk, ku ka dhiëëth Nyaŋ Kiir Arɔŋ de Biɔu wei. Cie ruäi ë kën. Ɣɛn, wäär ë cï thiëëk nyan de nyan thith, nyan ë cɔl Nyaluaŋ Gäräŋ de Deŋ da Gany ë tiŋ dïït de wäär. Ë nyan ë nyan thith, kënë ke ruäi. Kë yan ke käk wau yïn Jacob Aguer, na kɔc kuc röt ke kɔc ɣaac bɛ̈n ŋic të cï kë piɛth cït kënë ciɛn bɛ̈n. Ë ruäi yen ka wëu yïn ba ŋic nɔn adek wo ruäi fi kul tijaa, acïn tijaa bï ruäi nyan dak kaam de wo yïn. Am bɛ̈n ka ke jam ë, ka ke jam në thiëëk, acäŋ ke bï jam thïn arëët. Wɛ̈t diä ba lɛ̈k yï Deŋ Nyankäi, kënë Nyebol Nyankäi. Yïn Deŋ, wël ayek gɔl piŋ, piŋ ŋeŋ ke ya raan, ku piŋ ŋeŋ ke ya pial. Gɔn wël luaak abun cï wek kuɛ̈ŋ, aye raan wɛ̈t de cɔt tɛɛm ë yic. Kɔc dït ke ba ye jam cï man wën jiɛɛm mɛnh Däŋ Malik. Aye raan wɛ̈t de cɔt dɔ̈ŋ ë yic, cï man wën jiɛɛm col aruai. Wël ke ka ye ke tak nhiäk kööl ë kërac. Ku kööl ë këpiɛth. Na ca gɔ̈th yï raan, ke ca wël ɣɔn gɔl ke tha, gɔl adï. Ka wä lueel ke thiëëk ke Deŋ ŋa tɔ̈ thïn ku Nyebol aliu. Okay. Aca ke bï remember. Lakin ka wën ke kuëë, ye ŋa cie cät wek ŋa na rek baai, acï jam. Ku wël aa ke lueel, në ka cï col aruai ke lueel, aye very sensitive. Ku wek kɔc pïïr ë wek ŋic kï sensitive. Acie dɔc lueel, ku acie dɔc yök. Liɛpkï we nyïn apiɛth, ku liɛpkï we yïth apiɛth, ku piɛŋkï wël ke jur bä wek pinydun bɛ lɔ cieŋ. Raan gɛ̈ɛ̈kë, cï nyuc cï we guɛ̈ɛ̈r ye köölë, aguiir week, ee këdun we rou. Alɛɛc adït nɔŋ yïn Nyebol. Nyebol ë Jacob Aguer. Kë ca looi ë kërɛc thiëëk, ku be ya kërɛc thiëëk. Nyïïr acï kɛɛny, acï ke dɔc jai. Aye jɔ jɔr, ku jɔ lueel ka cuɔu nyïïr cök. Jɔ lueel ke thiëëk abï jɔ bɛ lɔ dɔm dhaman. Ka ŋa bï ke jɔ bɛ lɔ cäŋ? Kë piɛth kë cï monydu jɔ bɔ̈ kueer tɔ̈u wuur thïn. Mɛnh Nyankäi, muk kakë. Ka lëu ke yïn, ke ka pinyduɔ̈n awadä. Ë thiëëk ɣɔn cï dhiën ë dun Manyaŋ cï dhiëëth. Paande, abäk la dhiëëth paandun, we Deŋ de nyankäi. Wo paan alëu. Ku kuat dak athëëu wok athiɛɛi thöŋ. Go nya yen athiɛɛi de ke thöŋ athiɛɛi rewä. Man acïn raan athiɛɛi nyin dak. Nyïïrkuɔ aye kɔ̈ɔ̈c. Ku wɛ̈tkuɔ aye kɔ̈ɔ̈c. Ke lɛ̈k yïn, athiɛɛida, ke wo wun cɔl abëi, ku be we ya paanda alëu, ku lok we ya paanda jukuc, ku yok paan Manyaŋda tëm, acuku yiën yïn ye kööl mɛn nyankäi dï kɔ̈k be liec. Agut guaŋ atɔ̈u. Piŋ wën, man ke lueel Ajaŋ Akɔ̈ɔ̈n ë panan, ë ye yan panan. Paan ë tui, ke yan panan. Ku yan raan Acieŋ Kuɛl, të ŋic rin cɔl Acieŋ Kuɛl, wään paan ë tui, ke an tɔ̈ Acieŋ Kuɛl yic. Ka teem rem, teem dhal nhial, ku ɣɔn cï Maguat tääu, teem nhial. Ku jɔ rem jɔl yï bɛ̈n, go ya kuɛl en tɛ̈ɛ̈u ë kɔ̈u, tääu an thïn. Bï a cɔl Ajaŋ Akɔ̈ɔ̈n Can. Wek kɔc cï guëër biäk de Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ke wo ye kuec, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wo ye kuec. Aya lueel alë ya, paan ë tui, ke wo ye kuec, ku wo tɔ̈ Ajuɔŋic, Ajuɔŋic juk ke dhïc. Wo ye rubɛ̈i bɛ̈i aa wo kuec, ayeku lueel, ke wo ye kuec kɔ, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ayeku lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋic wo ke wo kuec, athiɛɛi Nhialic pïïr. Akën acï mɛnhda cï jam an thiëk, ke jɔku thiëëc ye nyan ë nop athiaak, ku lueel ke nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke yï wok aya wo ye piɔ̈ɔ̈th jɔ miɛt arëët jɔ wo yɔ̈ɔ̈l ŋuɛ̈n, acan wo ŋic Kɔŋɔ̈ɔ̈r keek. Nan tuc guɔ̈ɔ̈r rët, ayï Deŋ kɔc jɔ woi tënë, aca bɛ ŋic. Aye lueel ba röt amɔ ë nyin. Na ye wään, kan ye makarpon guɔ̈ɔ̈rdï, ake ye muk kɔc thook. Aca tïŋ këde, an ye makarpon guɔ̈ɔ̈rdiä. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wo cï luur arëët. Ke abï wɛ̈t thiëëk lueel. Kɔc bä ke kɔŋ lɛ̈k en, aba lɛ̈k Nyibol, ku aba lɛ̈k Deŋ Ajak Aŋan Marɔl. Thaŋ cït thaŋ yï Nyibol, ku cï raan cït kënë jɔ looi, ke babade, ku mamade, ku baba de monyde, ku man monyde, ke yek jɔ looi, yek cï këdhie ye jɔ looi, kek aa ke yɔ̈ɔ̈l jɔ ŋiɛn, ayek jɔ looi ke kɔc ciën, ayek jɔ ŋiɛn athiɛɛi Nhialic pïïr. Acan ë kɔc bɔ̈ nhïïm, wek kɔc kuɔ ë kɔc bɔ̈ nhïïm. Wään cä tïm arɔl ke wään looi, yen acï dɔm, aya lueel acï dɔm, ku aya lueel nɛŋ thuëëc thii ke nyïïc ke dɔm yen. Acie wɛ̈t thii ke pɛ̈i. Ke wään looi tïm arɔl, aya lueel nɛŋ thuëëc thii ke nyïïc ke dɔm yen. Nyïïc ke aya lueel man acï ke kuɛɛn wei, acï be tɔ̈ në nyïïr yic. Aman wek nyïïr, jak daai, jak daai kë cï Nyibol looi. Nyibol acï nɔ̈k acï lööm, ku acï ciɛɛk wun nɔm. Nyibol acï nɔ̈k acï lööm, ku acï ciɛɛk Kɔŋɔ̈ɔ̈r nɔm. Nyibol acï nɔ̈k lööm, ku acï ciɛɛk Anyaŋ nɔm. Ee kë cï Nyibol looi kën. Yen ke täŋ Deŋ Ajak. Ɣööt kuɔ, ke wo ye kuec, ku ɣööt kuɔ Ajuɔŋ, ɣööt kuɔ Ŋawai, acï Deŋ Ajak, acï nɔ̈k, acï ciɛɛk wo nïm, ku acï nɔ̈k, acï ciɛɛk Pawïïr nɔm, Pawïïr Deŋ Dut. Awok man, wo jɔ laat, wo cï meth ke këthiek looi. Yïn Deŋ, cuk rön, Deŋ, ŋet të luɔi yen kën, ŋet të luɔi yen kën. Man ɣööt kuɔ, ɣööt kuɔ cak gam, amit wok piɔ̈ɔ̈th. Ana ye miäk, ke yïn Deŋ, an kï thɔn piŋ, aɣɔc, yïn Ajaŋdït, thɔn aɣɔc, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut. Aiwa, alɔ acï ɣɔɔc wään yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Marial acï döŋ wei. Marial akɔɔr bï ɣɔɔc miäk, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï lɛɛp awël. Bï mar Maritic. Acïn mɛi ba lɔ, ee rin ke wut kuac, ke kakë bäk bɛ, ee nyin en ka bä bɛ̈n dɔm. Ku ban kɔc cïn, aŋe raan waar, ya juɔŋ piŋ yic, ane piu piukun, ke gam ke bei, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut, ku yïn raan cï bɛ̈n raan piŋ en. Ŋa ye luel ake panan, ya ke raan waar, wun aŋɛɛny kuany bur, aŋkï, aŋe waar aya, ŋa ye luel ake panan, ya ke raan waar, aye lueel, man arï a lueel, yen ke wun ë läc, ku kuac ë läc ëbën. Ka wun ë läc awat, Ma päl akäc cuëny de thok. Yan ke wäär ya. Yen ee biu biu wun ke gɛm ke bï. Ku ɣɛŋ nɔn dik tät ɛn aŋoot. Anyi yorul wek kaman. Wek aleec kɔc wäär looi thiëëk, panɛɛrden Deŋ, bï ca leec arëët, wek kɔc tɔ̈ wedhie, wek cak leec arëët. Nhialic abï tɔ̈ kenë wook, wo bï ŋot ku wo yök, wo bï röt aa piŋ nhiaar thaal ë kɔc jäl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Shukran. Shukran. Nyit la dhara, cï cï jaŋ ŋic ni kɔc nɔm. Wo cï bɛ̈n tëde thok. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ee Sultan. Writing ke looi ka wëc röt looi. Luɔt Ajök. Ëna cï Sultan ku cï thok. Kɔ piny raan ë le kut kɔ wën. Bara nyiɛɛk adhetem ku kut ke diäk kɔ ŋuan. Athiin ë jɔ Nyibol ke cïk jiëëm nɔm. Nyibol ke nyar ril cï wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku ke nyar ë dhiëëth agui̱n atem. Aya lueel ke wek kuac. Raan cɔl agui̱n atem, ku cak riɛɛt të muk dhëlic ke mïth, ke cï mïth raan dhɛ̈t jak. Kënë yen ka cïn tɔ̈ kuec nyan cɔl Nyibol. Ku yen ka tɔ̈u ke tiŋ de wul ë cɔl Acol, Col Makuac. Tiŋ Acol Makuac, tiŋ ka kuïn Nyathiil. Ku lɔ agui̱n atem looi thukunda, ka ye thök agui̱n mɛ wun jiɛɛm ëlë tën. Aya lueel, ayïn Deŋ dït. Ajaŋ rilic, agui̱n atem ke raan rilic ë wɔ yiic. Ake wɛ̈t tök kën, aya lueel alëu, ke wek kɔc ke kuany. Aya lueel a wul cɔm biöödït. Raan cï wo dɔc ruääi ke raan cɔl Ajak. Wo cï röt tïŋ apiɛth, yen bɛ̈ny wäär lueel thiëëk ke cɔl Dut ku jɔl a Mabiöör de Deŋ. Acuk ke yöök kɔc piɛth. Aya lueel a wo bï nyïïr wɛ̈ɛ̈r ë röt ke wo thiëëk ke röt. Ala de mony daar ril cï bɛ̈n, ka buk ya cɔl akuac. Ye lï kuac, të wun ë cɔm biöödït. Dɛ luɛɛl akï, ade kë cï riɛl yïl Ajaŋdït. Wäthii wun la guëk ë lueel tënë, cïkï cïn këdɛn cï bɛ̈n wäär, ke ka ye kɔc ka gui̱n atem, ku jɔl a ɣɔ̈ɔ̈r atem, ke ka kɔc ye ke muk thul. Ë paan de raan cɔl agui̱n atem, de wat ka bɛ̈r. Ke wɛ̈t ka bɛ̈r, ayeku lɔ̈ŋ ë Nyibol, ku yeku lɔ̈ŋ Nyibol, ë bï Nhialic cɔl yök mɛnhde, ë ke riëëc tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku bï Deŋ lɔ paandɛn cɔl Amerika, ke Nyathiil cï meth yök. Aya lueel a Nyibol, aya lueel a ke tiŋdun. Ku Nyibol acï cuk bï liɔp bï kuac. Yïm la we jam, aya yök la ye piɔ̈n de Malika gäi guɔ̈p ke ye jam, ku ka ye mony de lɔc. Acie tiŋ de të leen, abï dhiɔp bï paan de Ajaŋdït. Aya lueel aya Nyibol leec, ku yam bï kɔc tɛ̈n rin ke wun wɔ Jɔŋdït Ajik. Ee yen apiɛth arëët Sultan. Wo cï bɛ̈n tëde thök. Na la raan akër cɔɔl ënë, kë cï döŋ ë kë cɔɔl. Nyibol Aguer, Anɔŋ gift kɔɔr bï gam. Tëdɛn ben këde wɛ̈t nɔm thïn. Acuk jɔ ŋic, yen ajɔ ye ŋic, ku ka bï tïŋ kë gɛm gɛm en en. Okay. Yen abï man Yar abï lueel in detail. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen gift kënë abï Nyibol abï gäm mama. Yen ke të le yen thïn. Ee yen apiɛth arëët. Ee yen apiɛth. Before kɛn we bɛ̈n, ke wook, ke wo ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo lec röt. Rëëc aa we rëër, we kɔc ë döŋ, apiɛth piny nɔm wook arëët. Ëmɛn bï wo puɔ̈u, aya ŋɔ̈ɔ̈th ke Nhialic, abï week tɛ̈ɛ̈u ɣänkun, acïn raan bï nɛ̈ŋ kë yök en. Kënë, ee kë cï Nhialic thiëëc, ka juëc ke bɛ̈n riɔ̈ɔ̈k yic, acï Nhialic, acï ke këdäŋ, acï ke teek yic. Ëmɛnë, kë ye cɔl tuŋ de Biöödït, aa nyaŋ ke Payaath, ku yen ke wɛ̈tda, yen ke ye guur. Ë nyinë, aba yen bɛ̈ny General Deŋ Malöŋ, ë nyin de Biöödït yic. Yïn ë Deŋ Malöŋ, gift abï bɛn gam, ke yï ka ye thar bɛ̈n nɔm, ku ba jam jam guur, ku bï MC, my co-MC, bï makarapon bï lööm, ku bïk lɔ̈ŋ, bïk jal a bɛ̈ɛ̈i, cï Sultan këdäŋ guur. Aya lueel en tän ben tɔ̈ kën wën cï bɛ lɔ bɛ̈n. Fadhal, General. O tɔ̈ wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wa tɔ̈ wo ŋɔdïïda. Wa tɔ̈ wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wa tɔ̈ wo ŋɔdïïda. Tonyda në ŋön kën. Raan kɔɔr mony biɛth ke bɔ̈ ye wun. Raan kɔɔr jur ke bɔ̈ wun. Raan kɔɔr nyan biɛth ke bɔ̈ ye wun. Wa tɔ̈ wo ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wa tɔ̈ wo ŋɔdïïda. Raan kɔɔr mony biɛth ke bɔ̈ ye wun. Hey, ya buna bor. Gift buna bor. Wek cï röt jɔt ya dit. Ya gut, ya gut na pe wek cï ben. Ee, deri nyïïr, ee, deri nyïïr. Juba tɛ̈n, musakafin, kɔc cï pïïr. Ɣɛn, wut kɔc, we cak muɔ̈th arëët ku lɛc week. Wun Akɔŋɔ̈ɔ̈r, Jɔdït Anyaŋ, ku ruɛɛikuɔ, we cak muɔ̈th arëët ku lɛc week. Wek kɔc dï kuac ë döŋ, kɔc Korea, we cak lɛc arëët, ku cak we rëër. Wek kɔc kuan ke bï dï diäk cï döŋ, we cak lɛc kë cak we rëër. Ku aa we thɔn nya, Nyibol acï thɔn week. Kë jɔk looi manë, ee kë wël jɔk wek röt thɔn. Ku wël Nyibol jɔ thɔn week. Buk ke thɔn, na Nyibol bï ke piŋ. Ku ka ke piŋ wut kuac, ku piŋ Deŋ ke Jɔn Deŋ aya. Bï Deŋ Ajak bï ke piŋ. Yɛn nyan cɔl Nyibol. Acäk piŋ acï thiëëc, ku akuën Makerere, Uganda University. Ku thiɛt Nhialic, ë ke kɔc yiën tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr diäär cï piɛŋ ɣɛn am guɔ thök. Nyan cä Nyibol, Nyibol Aguën Atem Ayual. Weŋde, ade weŋ nyan ë mai piny, wään paan Jiëëŋ ku thiak nyan. Këde weŋ ë tai lui, weŋ nyan ë lui tɔ̈i. Ë bɛ mai lui ku bɛ mai lui. Cän aŋic cïn le en thïn. Ɣok cak yen wook, acï wo mai lui, ku acï wo tɔ̈i. Cän aŋic ku Nyibol abï dhiɔp paan Ajaŋ në Deŋ. Paan Ajaŋ Deŋ ëbën. Abɛn dhiɔp thïn Nyibol. Ku paan Deŋ Ajak abɛn dhiɔp thïn. Kënë, acï wo cak yen wook, acï wo mai piny. Kuaŋ ya kë cak yen wook wään, ku ye wut ŋa wai. Amos Ajak, yïn buk ya tak diɛt ku yic. Ku yïn bï ya tɔ̈ në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic në thaa thok ëbën. Rest in peace. Cover, Maggie Mabil. DJ Lizard on the beat. Hope Sound Production. Yïn madiɛ̈ ku yïn nhiaar, gɔn ë nɔm kan man yɛn. Ye ya tak në pïïrdu yïn madhiëde, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, anɔŋ kë cï piɛth gɔl war we yïn madhiëde. Yen ë wɛ̈ɛ̈r gɔ̈r, ku tuc raan cï meth, cä gɔ̈k piɔ̈u la yïn, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku këdïn kan ya piɔ̈u we yïn madhiëde. Ku bï guru nhiaar, bï guɔ̈p bï cï guɔ̈p diɛ̈, ku cï guɔ̈p diɛ̈ guɔ̈p duŋ. Ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku yïn ŋɛk diäu, ku yïn madhiëde. Dun röt adhom, wo bï ŋɔt ke we yɔ̈ɔ̈k, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar. Yïn madiɛ̈ ku yïn nhiaar, gɔn ë nɔm kan man yɛn. Ye ya tak në pïïrdu yïn madhiëde, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, anɔŋ kë cï piɛth gɔl war we yïn madhiëde. Yen ë wɛ̈ɛ̈r gɔ̈r, ku tuc raan cï meth, cä gɔ̈k piɔ̈u la yïn, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku këdïn kan ya piɔ̈u we yïn madhiëde. Ku bï guru nhiaar, bï guɔ̈p bï cï guɔ̈p diɛ̈, ku cï guɔ̈p diɛ̈ guɔ̈p duŋ. Ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku yïn ŋɛk diäu, ku yïn madhiëde. Dun röt adhom, wo bï ŋɔt ke we yɔ̈ɔ̈k, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar. Ɛn cïn nɔm ë maar. Ye we yïn nhiaar. Në thaa thok ëbën. Rest in peace. Cover, Maggie Mabil. DJ Lizard on the beat. Hope Sound Production. Yïn madiɛ̈ ku yïn nhiaar, gɔn ë nɔm kan man yɛn. Ye ya tak në pïïrdu yïn madhiëde, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, anɔŋ kë cï piɛth gɔl war we yïn madhiëde. Yen ë wɛ̈ɛ̈r gɔ̈r, ku tuc raan cï meth, cä gɔ̈k piɔ̈u la yïn, ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku këdïn kan ya piɔ̈u we yïn madhiëde. Ku bï guru nhiaar, bï guɔ̈p bï cï guɔ̈p diɛ̈, ku cï guɔ̈p diɛ̈ guɔ̈p duŋ. Ku yïn ba ya tak, ɛn cïn nɔm ë maar, rin ku madhiëde. Ye we yïn nhiaar, ku yïn ŋɛk diäu, ku yïn madhiëde. Dun röt adhom, madhiëdë, aye we yïn nhiaar, ku këdïn kan ya piɔ̈u yïn madhiëdë, ku bï guru nhiaar, bï guɔ̈p ku cï guɔ̈pdiɛ̈, ku cï guɔ̈pdiɛ̈ guɔ̈pdu, ku yïn ba ya tak, ɛn cï nɔm bï maar, rin ku madhiëdë, aye we yïn nhiaar, ku yïn ŋɛk dhiau, ku yïn madhiëdë. Dun röör ca dhöm, wɔ bï ŋot ke wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku yïn ba ya tak, ɛn cï nɔm bï maar, rin ku madhiëdë, aye we yïn nhiaar. Ɛn cï nɔm bï maar, aye we yïn nhiaar. Nhialic de Abraɣam, alɛɛc ɛn adhuk yïn, yïn Yecu Kërtho, në mɛ̈ɛ̈t cïn wɔ bɛ määt në ye thaar, yïn Yecu Kërtho. Në ye thaar, Nhialic pïïr ku yï lecku, thiëëc keŋ ë Bɛ̈nydït Yekoba, bï mïth awut ku bïk teem yic në riɛɛrdïtdu, yïn Nhialic pïïr. Thiëëc keek, yïn Nhialic pïïr, ku bïk gam bï në riɛɛrdïtdu, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ca music lu. Gal nhial, gal nhial. Atɔ̈u, Gäräŋ Atem arɛ̈ɛ̈r tënë, na ye wën ka jiëth acï bɔ̈ ku be raan luɔ̈m thok, go raan nɔm abäk Gäräŋ. Man kääc an tënë, Gäräŋ ë gɛ̈t cï bɛ̈n kɔc. Ɣɛn ade muthulia thiin cï bä gam a. Yen acï ye lueel wek cï bï jam wek rou. Yen aca jɔ jam dɔ̈ŋ Gäräŋ. A Gäräŋ atɔ̈u ŋa lan ye cï Gäräŋ ŋa dït. So ayï Gäräŋ maar yïn ca leec. Wek kuac, ku wa juɔ̈k, ku ruɛɛikun ëbën, we ca keek muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë ke taŋ de Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, aca muɔ̈ɔ̈th ke ruɛɛike. Ku raan ë cɔl Ajiëth, acï töŋ dïït ë ɣaac ya piɔ̈u, acï bɛ looi. Raan ë cɔl Martin, Gäräŋ ka kënë Gäräŋ ë gɔŋ yic muɔc aciëk. Ee raan aca muɔ̈ɔ̈m arëët, aca muɔ̈ɔ̈m arëët. Akë raan bï këda yic cï man wën cieŋ bɛ̈n, ë ka lëu buk leec. Ba lueel ëmën, ɛn an ë juth mit raan de kɔc tɔ̈u side de paan ë Jiëëŋ. An ë kɔl kɔc rɔ̈ɔ̈k aya, kën guɔ raan de paan ë Jiëëŋ arëët. Na wään ë kɔc röt teŋ, ke kɔc ke dɔ̈ŋ rɔ̈ɔ̈k, ku ya raan paan ë Jiëëŋ. Wek röök ke nyïïr awën kën ke gɔ̈u rin, we cï luui, we cï luui aya. Ku ke wën ya Gäräŋ leec acï tɔɔŋ ku adɔm riääkic. Yen kaar ban macama man ŋöŋ bɛ̈n yï macama wään aŋ yï man ë käŋ thöl. Ëmën ɛn Gäräŋ, ëmën ɛn ɣɔn ŋic ye macama, acie dït acï bɛ̈n döŋ. Yïn Jɔn Deŋ, yïn ca leec, yïn ca leec të ca tëëk. Ɛn ba nɔm jɔ jam thëëi wään, ja lueel ye raan ë cɔl Deŋ ëmën ku nyɔɔny Bol ë luɛɛl ku lueel yïn yïn bɔ̈ luɛɛl. Ka lueel ala, ca gam. Luɛɛl ë ka jiɛc Deŋ. So yïn Deŋ aca thök dï cïn ateem kɔ̈u aca yïn cï rɔt bäär. Amɛn kë duɔ̈ŋ wään ca looi, Deŋ ya thiɛɛi, ku yïn ca leec. Yïn Nyibol, Bol të cï Deŋ tëëk, Deŋ acï ë nyan ke nyan yïn, ë raan ke raan yïn, kën a yïn, acï Deŋ ke bäk yic kedhie, acï ke tëëk. Kë cï jɔ döŋ man ë tëdu. Kë cï jɔ döŋ ë tëdu, ee piŋ, ye ka kɔɔr ba ya piŋ aye kë piɛth. Kë le kɔc tueŋ, ke yen kuany cök. Ëmɛn ë tëdu ŋa jɔ döŋ abï raan jɔ bɛ̈n, raan wën nɔm roŋ dɛ̈r, roŋ le yïn paandu riɔ̈ɔ̈k. Ku lok acï mäthii lueel, raanë, wën ke ka cï bï lɔ luui. Raan cɔl Deŋ acï lëu ba thɔ̈l. Të cï tëëk yï Deŋ arëët cï ɣëër ëtënë, ku ka Deŋ ca thiëëc yen ë Deŋ, acï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i tɔŋ ë. Këde kɔc ka ɣëër, acï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i tɔŋ ë. Raan aca leec, aka ca ŋic, yïn cï de ɣöndu. Ku bï raan jɔ lɔ kɛ̈ɛ̈c bei ɣöt, abï jɔ wuɔ̈c yïn. Wën yen lɛ̈k kɔc kanitha, Alɔ rɔt ba nyin dhiam piu. Aca nhuɔɔm dïït, cïn piɔ̈u muk, bɛ thukul duɔɔp piɛth, ku cie path dhil röör, ke ba thaar cï kënë, arëp adeer. Kënë alɛɛc ca nïïm. Jɔkë ya piŋ awën ka lok, ku tɔ̈u keek roor. Na ye wël lɔ tueŋ apiɛth leer tueŋ, ke yen kuany cök, ke ca lɛ̈k yïn aka. Kɔc ayek lɔ bɛ̈ɛ̈i bei ɣöt ë kakë thiɛɛth, akuek ke diaar, man tɔ̈u wook ke diaar bï e lɔɔr. Ke ka bï röt wen nyääk, ke ka bï cä jiën paandu. Ke diaar wën ye wok ë lɔ̈ɔ̈r en. Ë? Na döŋ ba luui wɛ̈t raan ëbën, wɛ̈t raan ëbën, ye piŋ akë piɛth le kɔc tueŋ. Kënë ke lëu ba lɛ̈k yïn. So yen aya yök, ke wën yan ë lueel ku luɛɛl aye, ade raan ë cɔl Bon Ëmën. Ë bänydït, raan ë cɔl Bon Ëmën acä kɔŋ cɔk kääc ë run cï mac arëët. Ë të cï tënë, acï nyande wal en acï thiaak. Na wään ke be Gäräŋ ë gɔŋ yic, ku be ya cɔk kääc të cï tënë, go piɔ̈u miɛt. Ë man yï Deŋ Ajak, yï cä ba cɔk kääc të cï tënë, acï piɔ̈u miɛt, athiɛɛi ke week. So yen acïn dït bän ke thïn wek wut kuac, we cï thiëëk looi apiɛth, we cï wo thiëëk kï, ku ka ya kɔɔr yic thiëëk, abï Nhialic ŋot ke mut tueŋ, rɛp ya kuɛt kuɛɛt kɔ̈k, bï kɔc röt aa cɔɔl ë thɛɛr kɔ̈k, ku luɛk kuanda abɔ̈ cök tɛ̈n. Cï man de kuan ë Palɛɛt man, an, ë cɔɔi aɣɔ̈u man. Aya bɔ̈ ke ya bï bɛ̈n kɔ̈i ba ya nya. Wɔ bɔ̈ ku rɛɛtic. Wɔ bɔ̈ ku lueel aka lath abï ya cɔɔi aɣɔ̈u. Na ye wään ke kë ye kɔɔr nya kɔ̈u, aca bɛ looi, nya ke cï man cie thiaak ë Bol, ee cieŋ ë ka dït ku man awään cï bï ya koor acï thöŋ ke yen, ke man ciem piööc, ku ka cɔu ke cï kɔc ke lɔ dhiëëth, ke kɔc ka ber ruai, kɔc ku ber kɔc ruai, ke lɔ. So yen, ŋa ye cɔɔi aɣɔ̈u, ku ɛn akël ëbën, ku aya ya yun, na ya bï bɛ yun ba ya nya. So nyin ë nya wään aca looi yï Bol, aca looi paanda, acök röt, acï kɔc tën. Ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak leec we wut Ajuɔ̈k, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nyibol. Nyibol aca leec në rin ke tiɛŋdït. Ku yïn Jɔn Deŋ, yïn ca leec në rin ke wut Anyaŋ. Këpiɛth ca luɔi wook, acï Nyibol ë nyankäi, acï waak në ye köölë në wepiɔ̈th. Nyibol acï ya nyan cï piööc, ku acie Nyibol ëtök, ee kënë nyïïr ke Biöödït. Nyïïr ke Biöödït adeŋ piɔ̈ɔ̈th thukul, agut nyïïr kɔ̈k kën piööc man aya lueel week. Thamkë bäk cïn Nyibol wek nyïïr ke Biöödït. Ku ye nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï bɛ jam në nyïïr ke Biöödït ëtök. Fa ɛn, alec cän jakë yen ɛn. Ɛn, ɛn cɔl Elizabeth Aluɛɛl Kuërdeŋ, Kuërdeŋ Diŋ Padɔl. An man Ajöŋ Mabiöör Kuer Ayual Anyiɛɛŋ. Fa ɛn acïn dït awën ba lɔ. Ee kërë miɛt piɔ̈u, ku ke këdït ë gäi, bï Nyibol, bï wo luɔɔr, abï wo bɛ̈i të piɛth cït kën bï wo nyuɔ̈th këpiɛth. Fa jakë tïŋ, we nyïïrkuɔ, ayoku ŋɔ̈ɔ̈th, ke wo bï wo liu bam, bam cï Nyibol cï liu wook. Ku ya yök, acï rɔt kɔŋ looi në nyïïr kɔ̈k tueŋ wään, cï man wään acak bï kueen. Ye kï kënë, ë nyan a piny diŋ acak tïŋ. Acï wo luɔi këpiɛth, ee nyan cï ŋuɛ̈ɛ̈n ku cï thök thukul. Nyibol ë meth. Ku ye ke tande wään, ë nyan ë Col Matiɔp. Acï wo luɔi këpiɛth. We nyïïr kuɔ liɛp ke bam ke ye bam piɛth. Ku we wut Ajuɔ̈k, we jakë muɔ̈ɔ̈th. An ë kuany gär aya. An ë mɛnh nyan wën päät aya. An ë Aluɛɛl Ajɔŋ, Guin Ajäŋ. Mapaat. Paan Ajäŋ Daguer. Ee ye ka, an ë Papaat aya, an ë kuany gär aya. Ye ke tande, an ë mɛnh nyan de wën nyan Papaat aya. Ku ye kuany aya. Atem Agol, ë mɛnh nyan Kuac. Aman acï ya Kuac ayï rou. Ku ya Ajuɔŋ ëbën. Acï ya kueer Ajuɔŋ ëbën, ë ke kueer ya. Acan an mɛnh nyan Ajuɔŋ aya. Atem Agol wook, yak yiën wook Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th, ë bam cuk liɛu we wut Ajuɔŋ. Aye ye rɛ̈n kɔ wään tɔ̈ wo, wo kɔc wään tɔ̈ group 8. Kam daar wään group 8 kënë group 7. Wo ke ye jiɛɛr. Jiɛɛr ɛn aya luel acak jɔ nyuɔɔth ë ye kuul ku päl këdïït dan ë tui. Ee kë wään cie wo rɔt. Wään mit piɔ̈u, ku cieŋ aya yöök ŋot ke tɔ̈. Ku ka cïn këdïït awën ba bɛ lɛ̈k week, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Nhialic. Ajur, em de Madiŋ nɔm abï gɔn ka luaan ë biök. Wom nɔm abï la deŋ tuŋ arääŋ. Diɛt kë thok anyaŋ adhiaac ëbën. Ma wak duɔl ë ye weny de nyan agut malɛŋ. Luony ka dïr ka wɛt ke Majɔk Ajöŋ. Aye piɔ̈u rɔt juany da jiɛɛŋ yoi. Ï yoi Madiŋ Kaarou. Bull in the building. Ajuɔŋ dhïn akɔc maduac, yïn Ajuɔŋ acie ŋɔŋ ë cil miɔɔr, aye tuŋ ma wur athok buɔr piny, adï dhɔr, adï dhɔr, adï dhɔr wun Ajuɔŋ kuny. Piath kɔ wur cin pian ariar bɛ̈ɛ̈r, lëu cï luur, cam tɔny ŋön ë kel abï dhiën thok bei, car amun wɛɛr aye mɔ wut ë kiu thïn. Kal ë tiŋ na wëdï, ë tiŋ ma ye na kɔc wɛ̈t. Ye luel ca gɔl, aye dhiɛl akɛt ba looi. Awec cak leec wut Kuac. Nyibol ku jɔl a my colleague Deŋ. Wek lɛc kek arëët. Yen ke tëde kënë. Ɛn ë wutha dham bï ciɛk arëët. Kë lë ba lueel tënë yïn Nyibol, kë le yïn university first year, acï dhil tëëk. Aye lueel yïn ye tak, ë kë bï bɛ̈n bï yïn nɔm ke ye tïŋ ke yic, yen ye tak. Anɔŋ kë cɔl independent. Yan kë wën ba tak ke cïn kërɛɛc awën le raan lɛ̈k yïn, yen ke të bïn paandu la ciɛɛŋ thïn. Wël awël ke lueel piny diäär awën cï raan cɔl Aɣɔ̈u lueel, ajuëc arëët. Ku ke ka ke ka bɛ̈i dhɔ̈k. So kënë akɔɔr ba ya tak kë wën ca dhim ca dhil, yen ka bïn paandu lëu. Ku da ye kë wën lɔ bɛ̈n ë plan, ke kënë akɔɔr ba ya tak ca piɛth. Yïn Deŋ, acïn wë thɔn tɔŋ yïn arëët. Ɣo thii, nyïïr ëbën aye lɔ̈ŋ ëbën aye lëla Nhialic yen ɛn jiëc amer. Yen ka rek jiëc amer kën. Në kë yen piath, kë yen jiëc amer, acïn të kën tëëk. Ye kërac ke cï tïŋ, ye kë piɛth ke cï tïŋ, ye ŋö ke cï tïŋ. Kënë, alei we wut Kuac can ba we yen jiëc amer. Mïth ke yɔŋ jɔk ku jɔl a buny arëët, aye, wek ee këda. Ku cie kör raan ku wo pei, wunda ye jɔt magaŋ ya diäŋ. Ee piny abal acɔl wo yo. Mïth ke yɔŋ jɔk ku jɔl a buny arëët, aye, wek ee këda. Abï a kɔc cï jam. Acï tëdiɛn, bï cän jiɛɛm thïn acï kë jɔt. Ku ɛn a jiɛɛm, ca raan ë cam rɔt ke cam rɔt ke cï tëdït wään, ee jam arëët. Wok kɔc wään tɔ̈ rɔt ke, wok adɛ̈ ka luɔi keek. Kɔc ka ke muɔl lɔn ke lɔ ɣöt tï, kɔc aa lɔ man ë bäk thok. Kë bï lɛ̈k kɔc thiak röt, aa kɔc bɛ̈n nyääŋ ayaar. Pai kɔc nyääŋ atɛɛr, ke kɔc thiak röt. An, acï rɔt looi katir, cï rɔt looi kë gäkic. Raan aye thiaak, aye miäk lɔ plane de le kɔɔr. Mɛn cï wek e jäämë, aluel ke wo cï nïïm pääc. Ke pääc ë kenïïm, ke kɔckë abï thiëi keek tui. Ye, ë ke pääc nïïm ë ŋö? Ye yï cɔl ŋö? Ye thok cɔl ŋö? Ye ku cïkï geer, kë cïkï bɛ̈n. Wok aake geer piny. Wok kɔc wään thäär, wok aake geer piny. Ka looi keek ëmɛn, acie thiëkkuɔ. An cï gäm thok wën, ya gäm thok for what? Ye ŋö tɔ̈u ya thok yen ya gäm thok? Akucku wek thiëŋ. Ke yï Mabiöör de aa jai, yï bɛ̈nyda aa jai, aa rin guur yɔc. Lakin acï rac. Ku ke cɔl culture, acie looi jam, acie jam ëbɛ̈n. Wään nyiɛɛi riɛl, ku kɔc aake ya riɛl, ku ya nyi diɛr ke ya riɛl. Ku ɛn an muɔ̈th yï ba nyi gär, aŋic thoŋ English warë. Deŋ Antipas atɔ̈ tën, ŋic ɛn, wɔ tɔ̈ class. Acie geer, Ba kän aman ku pɛ̈n dhiamdu, pɛ̈n muk tɛɛr, wala raan pathoodu, ke thiëëk adäk. Ku ɣɔn yïn ye kɔ̈u liec 4 thaa, thïn lɔ röt kï. Cï looi man, ku akër Deŋ bï aa wään. Ai, kë cɔl thiëëc cie loi jam. Ka luɔi kek man wek kɔc wën lɔ bɛ̈n aɣeer, ai ka kɔc nuan. Lakin ayen piëëc bï kɔc la thïn jam en, abuk gam. Ɛn, acïn kë dït ba lueel, ka ke ba ke lueel, acï piny ke tɛɛm wei. Ku duɔ̈kkë bɛ lueel ëlä, piny acï cuɔl. Majak acï thiäk kiu, ee yomde kënë. Ee yomde. Yom wek gääu wën. Ku awään kë kɔc gääu, ku kɔc a ke mit piɔ̈u, atuc keek a piny kuɛɛr cï raan jam. Raan jam ciɛɛr pei, na bï riŋ wo wun na ŋääc, ku wun padiɛɛr ka thöl, wun mathiäŋ thöl bei. Na bï riŋ mɛɛc cie ya, ɛn ë many ya thöl. Many bul kɔc ë ka ɣɔc tui bï, ke nɔm bï ke piɔ̈u ku lip dɔm ake, kɔc ë ciɛɛr. Ajuna lui we, ale ma juna de kar yai, ku ke yai bi ji wo ti wo bal bai, ya juɔŋ piny. Kɔn ba tïŋ yïn yen abï dut, kɛn wɛ̈ɛ̈r yïn. Ajuɔŋ de kar yai, ku be riŋ yai bi ji wo tïŋ wo dhal bai, ya juɔŋ piny. Kɔn ba tïŋ yïn yen abï dut, kɛn wɛ̈ɛ̈r yök ë jɔ ba duɛɛl. Ku thïn bäär ë tuŋ thok, ku mayam alɛɛr ë löŋ ŋa, ë wut ë wun mɛ yuel wä yuel. Kɛn ë ŋic wä wun mɛ yuel a bäny, ë yen ë la jam yï, wä bï piŋ ë. Athiɛɛi Nhialic piny. Cɔɔr yɔn ciɛɛn. Rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït la jik. Wek cak leec wek baai, wek baai tui, wek baai Junub. Wek cak leec në rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Karac cak piɔ̈ɔ̈th mit cï man nhiɛɛr raan piɔ̈u. Cie miɛt piɔ̈u wën bï wei. Na cak run ëmɛn, alëkë wo tɔ̈u thïn, alëkë de raan, alëkë de raan gɔ̈i piɔ̈u. Thiɛɛi Nhialic ë pïïr. Ee kë piɛth ë ŋa thöl wɔɔk. Kë piɛth ë ŋa thöl arëp kɔc. Bï yöök cie kën bï kɔc aa luui ke lääu, ë cï ke piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acïn kë bï wei yök. Thiɛɛi Nhialic ë pïïr. Ruɔ̈ɔ̈n ë yen ka bɛ̈ɛ̈i an, South Sudan, Juba, ku kë bï ɛn ë kï kë rëër wei tënë. Ku kë la bɔ̈ kɔc kɔc tɔ̈ röt kï, ka de many en bɛ̈n ku nyou kɔc nyïn. Thiɛɛi Nhialic ë pïïr. Awään ke Nhialic tɛ̈ɛ̈m mïïtde. Mïth ee ke kɔn ŋɔɔc wei cï tääu, wään ë thök ruɔ̈n. Guɔ tim ë Marɔn, go tooc, Nhialic ee kɔc tooc, ku lueel looi luɔi. Deŋ en kë yɔŋ kɔckë. Thiëëc Nhialic ë pïïr, yen ë ka cam bɛ̈n, ba ye kënë bɛ looi. Ke ya bï luɔi de kë bï wɔ yic. We cak leec, we mïth ka timda Ayuäär. We cak leec në diëërkun, mïthkun. Thiëëc Nhialic pïïr, raan ee tɛ̈ɛ̈r në ŋic cin. Woi kɔc ke paan tök, Nyankïïr arɔm në bï wei, aŋiɛc ku ka ŋic wään määth. Cöt ë bï wei aŋiɛc, rɔŋ dït aŋiɛc. Thiëëc Nhialic pïïr, cöt ë Makuany ake aŋiɛc. Ee nyan de wën ë Malin, nyan de wën ë Malin ë ma. An, muɔny Anyaŋ, thiëëc Nhialic pïïr. An, cï bɔ̈ Nyaŋ aya kuc Anyaŋ. Mɛnhdhiëëda, ee cɔl Jɔn Deŋ, ee cɔl Deŋ Agun Maŋö. Thiëëc Nhialic pïïr. Riɔ̈ŋ nɔ̈k, kun mït alem nhial. Ca lueel Adeŋ ë thiëk. Go lueel an, cï thiëk. Ku raan lɛɛc ba bɛ̈i lɛc, raan cï Deŋ jɔ yök, ye nuɔm jɔl ba ye leec në ye köölë, ku leec ca. Ee wën ë wäl en cɔl Deŋ Damon ë Dääu. Däŋ de Deŋ, wɔ jaŋ de Deŋ. Dääu ee luɔɔr Ajak. Wɛ̈tdït atɔ̈u yï Makëër, yï Bɛ̈rɛc, yï Dut Aluɛɛl bɛ̈ɛ̈r en de Mabiöör. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Deŋ da lɔ Amerika, ke tɔ̈u secondary, class 3. Cï Deŋ da mol ë, thiɛɛi Nhialic pïïr. Form 3. Ye riɛɛr ye köölë, ee këde Deŋ da mol yen yïn ca leec Deŋ në wälë. Yïn ca leec në rin ke Nhialic. Yïn kuanda ca cök kɔ̈u. Ke ya we leec, we mïth ka timda Ayuäär. Yï kɔ̈k ke thiak Deŋ kek atɔ̈ wun wei yic tën. Arɛ̈ɛ̈r week tën. Akën ke thiaak, cak röt tɔ thiaak. Thiëëc Nhialic pïïr, Deŋ acï thiëëk, cak röt thiaak. Rin ke Bɛ̈nydït. Deŋ acï tiŋ de yök. Aya lueel a Deŋ thiëëk, ya cï thiëëk. Ya lueel a mɛ, rinydu la thiëëk mɛnhdï. Acïn tiŋ de thiɛɛk rinyda, cɔk ke lɔ, cɔk ke thiëëk. Awään, ka Nyibol Aguën Atem na Ayuäär, aa röt piŋ. Ke kɛ̈ɛ̈c woi tënë, wek baai cï we bï lil. Atɔ̈u Deŋ piɔ̈u, ku ka tɔ̈u ya piɔ̈u. Ke ya cuïn kɔc gɔu, acuïn cï baai bï piŋ ë kämit, acuk rɛɛc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Karac ŋa kën ë bɛ thiëëc? Aya luel acïn raan kën ë bɛ thiëëc paandan de Tuic, ku wok aa Tuic yiic. Pa lɛɛcdun ka, we paan Atem na Ayuäär, ku yï wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ye wut Biöördït, ku ye wut Anyaŋ, pa lɛɛr arabak. Ɛn aa kën piëc, ku ka de dun yen ca lueel, la e lueel ka ba tääu alë. Aya lueel aya le piëëk ë atɔ̈u maari. Ee dït, raan cï dïïr acie kɔŋ dïn ku bï bɛ pɛ̈l. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee dït, Akën tït. Lakin du pïïr din ka cal ëtënë. Yen ka pïïr ɛn, bän thaar ë cuɔp. Wek cak leec we mïth cï röt piŋ, yïn Jɔn de, ku yïn Nyibol Aguer. Kuɛtkun ka ka cäk ke piŋ. Na ye kuanda ke wo paanda ŋou, ka yï lith acï thiɔ̈ŋ. Ka la rik ago Kɔŋɔ̈ɔ̈r ago lop. Go mïth Atem na Yuan ago ke lop, lɔ na yek kɔc liɔp, ka tɔ̈u lithic. Malek në Nyigök atɔ̈u lithic. Apan ë Daŋö atɔ̈u lithic. Nyibol ë Daŋö, lɔŋ de Daŋö, acän ë Daŋö. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Kɔc kë ka bä ke dhiëëth, wek kë cï lɔ ya cin, wek paanda, ku yak wunda, ku yak kuanda, wek cak leec. Kë cɔl pïïr aye jɔu. Pïïr aye jɔu. Wën ë tiëŋdun thiëëc, ee ke kë woi piɔ̈ndiɛ̈. Na nɔŋ ade käi kɔc arït ka cïk awën luel aɣɔ̈u keek. Ka cïk awën luel mɛnhdan dï keek ëtɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic ë pïïr. Acaŋ en nhiaar bï tiëŋdun thiëëc. Acaŋ en nhiaar bï tiëŋdun thiëëc, cï ma wën cï ye thiëëc, bäk ya la tak. Tik ka ke thiëëc ke ye ɣɔn ke monyde. Ɣɔn thɛɛr, ɣɔn ŋoot gäm ke koor ala ɣɔn jɔ tiëŋden thiëëc, ku jɔ ŋö lɔ paanden, go cieŋ ariääk. Na ɣɔn ke tik bï rɔt lɔ wël, bïk lɔ kɛ̈ɛ̈k, aye mony lueel cï kɔɔr, ku lueel tik aya kën kɔɔr. Na ɣɔn ke jɔ moc ker. Ca leec kɔc wäär looi thiëëk, panɛ̈ɛ̈rden Deŋ, bï ca leec arëët, wek kɔc tɔ̈ wedhie, wek ca ke leec arëët. Nhialic abï tɔ̈ kenë wook, wo bï ŋot ku wo yök, wo bï röt aa piŋ nhiaar thaal ë kɔc jäl, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Shukran. Shukran. Nyit la rac, cï jaŋ ŋic ni kɔc nɔm. Wo cï bɛ̈n tëde thok. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ee Sultan. Writing ke looi ka wël yï looi. Luɔt Ajök. Ëna cï Sultan muc ë thok. Kɔc piny raan ë lë kut kɔ̈u wë. Bara nyiɛɛk adhetem ku kut ke diäk ke ŋuan, ka ke rɛ̈ɛ̈r. Athiin ë jɔ Nyibol ke cïk jiëëm ë nɔm. Nyibol ke nya ril cï wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku ke nya ke dhiëëth aguiënde Atem. Aya lueel ke wek kuac, raan cɔl Aguiënde Atem, ku cäk riɛɛt të muk dhëlic ke mïïth, ka cï mïth raan dhɛ̈t jak. Kënë yen ka cïn tɔ̈ kuec nyan cɔl Nyibol. Ku yen ka tɔ̈u ke tiŋ de wul ë cɔl Acol, Col Makuac. Tiŋ Acol Makuac, tiŋ ka kuïn nyathiil. Ku lɔ Aguiënde Atem looi thukunda, ka ye thök Aguiënde wun jiɛɛm ëlë tën. Aya lueel, ayïn Deŋdït, Ajaŋ rilic, Aguënda tim ke raan rilic ë wo yiic. Ake wɛ̈t tök kën, aya lueel alëu, ke wek kɔc ke kuat. Aya lueel a wun ë cɔm biöödït, raan cï wo dɔc ruääi ke raan ë cɔl Ajak. Wo cï röt tïŋ apiɛth, yen bɛ̈ny wäär lueel thiëëk ke cɔl Dut ku jɔl a Mabiöör de Deŋ, acuk ke yöök kɔc piɛth. Aya lueel a wo bï nyïïk wɛ̈ɛ̈r ë röt ke wo thiëëk ke röt. Ala de mony daar rilic ëbɛ̈n, ka buk ya cɔl akuac. Ye lïï kuac, të wun ë cɔm biöödït. Dɛ luɛɛl akï, ade kë cï riɛl yïl Ajaŋdït. Wäthii wun la guëk ë lueel tënë, cïkï cïn këdɛn cï bɛ̈n wäär, ke ka ye kɔc ka Guënda tim, ku jɔl a Ɣɔ̈u raan tim, ke ka kɔc ye ke muk thul. Ë paan de raan cɔl Aguënda tim, de wat ka bɛ̈r. Ke wɛ̈t ka bɛ̈r, ayeku lɔŋ ë Nyibol, ku yeku lɔŋ Nyibol, ë bï Nhialic cɔl yök mɛnhde, ë ke riëëc tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku bï Deŋ lɔ paandɛn cɔl Amerika, ke nyan thiin cï meth yök. Aya lueel a Nyibol, aya lueel a ke tiŋdun. Ku Nyibol acï cuk bï liɔp bï kuac. Yïm la we jam, aya yök la ye piɔ̈ɔ̈th de Malika gäi guɔ̈p ke ye jam, ku ka ye monyde lɔc. Acie tiŋde të leen, abï dhiɔp bï paande Ajaŋdït. Aya lueel aya Nyibol leec, ku yam bï kɔc tɛ̈n rin ke wun wɔk Jɔŋdït Ajik. Ee yen apiɛth arëët Sultan. Wo cï bɛ̈n të röt thök. Na la raan akër cɔɔl ënë, kë cï döŋ ee kë cɔɔl. Nyibol Aguer, anɔŋ gift kɔɔr bï gam. Tëdɛn ben këde wɛ̈t nɔm thïn, acuk jɔ ŋic, yen ajɔ ŋic, ku ka bï tïŋ gɛm gɛm en en. Okay. Yen abï man Yar abï lueel in detail. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, yen ë gift kënë abï Nyibol abï gäm mama, yen ke të le yen thïn. Ee yen apiɛth arëët. Ee yen apiɛth. Before kɛn we bɛ̈n, ke wook, ke wo ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo lec röt. Rëëc aa we rëër, we kɔc ë döŋ, apiɛth kë nɔŋ wook arëët. Ëmɛn bï wo puɔ̈l, aya ŋɔ̈ɔ̈th ke Nhialic, abï week tɛ̈ ɣänkun, acïn raan bï nɛn kë yök en. Kënë, ee kë cï Nhialic thiëëc, ka juëc ke bɛ riɔ̈ɔ̈k yic, acï Nhialic, acï ke këdäŋ, acï ke teek yic. Ëmɛnë, kë ye cɔl tuŋ de Biöödït, aa nyaŋ ke payaath, ku yen ke wɛ̈tda, yen ke ye guur. Ë nyin, aba yen bɛ̈ny General Deŋ Malöŋ, ë nyin de Biöödït yic. Yïn ë Deŋ Malöŋ, gift abï bɛn gam, ke yï ka ye thar ben nɔm, ku ba jam jam guur, ku bï MC, my co-MC, bï makarapon bï lööm, ku bïk lɔ̈ŋ, bïk jal a bɛ̈ɛ̈i, acï Sultan këdäŋ guur. Aya lueel en tän ben tɔ̈ kën wën cï bɛ lɔ bɛ̈n. Fadhal, General. Oto woyo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Oto wo ŋɔdïïda. Oto woyo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Oto wo ŋɔdïïda. Tonyda në ŋön kën. Raan kɔn mony biɛth ke boi wun. Raan kɔn jur ke boi wun. Raan kɔn nyan biɛth ke boi wun. Oto woyo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Oto wo ŋɔdïïda. Raan kɔn mony biɛth ke boi wun. Hey, ya Kuɔl Abuɔl. Hey, give him a go. Wek cï röt jɔt ya dit. Ya gut, ya gut na piny wek cï bɛ̈n. Ee deri nyïïr, ee deri nyïïr. Juba tɛ̈n, musakapin, kɔc cï pïïr. Ɣɛn, awut kɔc, we cak muɔ̈th arëët ku lɛc wek. Awut Akɔŋɔ̈ɔ̈r, Jɔ̈dït Anyaŋ, ku ruɛɛikuɔ, we cak muɔ̈th arëët ku lɛc wek. Wek kɔc dï kuac ë döŋ, kɔc Korea, we cak lɛc arëët, kë cak we rëër. Wek kɔc kuan ke bï dï diäk cï döŋ, we cak lɛc kë cak we rëër. Kɔc we thɔn nya, Nyibol acï thɔn wek. Kë jɔk looi manë, ee kë wël jɔk wek röt thɔn. Ku wël Nyibol jɔ thɔn wek. Buk ke thɔn, na Nyibol bï ke piŋ. Ku ka ke piŋ wut kuac, ku piŋ Deŋ ke Jɔn Deŋ aya. Bï Deŋ Ajak bï ke piŋ. Yɛn nyan cɔl Nyibol. Acäkï piŋ acï thiëëc, ku akuën Makerere, Uganda University. Ku thiɛt Nhialic, yen ke kɔc yiën tik. Athiɛɛi Nhialic pïïr diäär cï piɛŋ ɣɛn am guɔ thök. Nyan cä Nyibol, Nyibol Aguën Atem Ayuɛl. Weŋde, ade weŋ ë nyan ë mai piny, wään paan ë Jiëëŋ ku thiak nya. Ka de weŋ ë tai loi, weŋ ë nyan ë loi tɔ̈i. Ë bɛ mai loi ku bɛ mai loi. Cän aŋic cïn le en thïn. Ɣöö cak yen wook, acï wo mai loi, ku acï wo tɔ̈i. Cän aŋic ku Nyibol abï dhiɔp paan Ajaŋ në Deŋ. Paan Ajaŋ Deŋ ëbën. Abɛn dhiɔp thïn Nyibol. Ku paan Deŋ Ajak abɛn dhiɔp thïn. Kënë, acï wo cak yen wook, acï wo mai piny. Ku aŋiɛc cak yen wook wään, ku ye wut ŋa wai.